Giubbottilo. Tu vuoi quanta 'mpoccia 'ncoppa a sta futente to. E sai, in sta casa, si no che che nessuno. Mi sto pure nervoso stamattina. E per forza, per forza. Fulibor, Fulibor! Tu vuoi che lo Fulibor ti come accompagnato a me ieri sera? No, no, io prima cominciare, c'ha già scrivere una bella lui. Ma più poi, ma poi, poi ci scrivo due parole, la modo mai, e c'è manda poi Gigino Urtumare. E per forza, a chi si è comportato troppo malamente ieri, credo. Caro Filiberto, virgola. In questo momento mi sono scetata. E prima di a cominciare a fare i servizi, ti voglio scrivere una precisazione. Punto. Ma come ragazza, a ieri sera, per lievami in mano a capo, tu hai in cuore e te ne vai, appunto. Fuori buono. Io volevo riuscire, lieva in mano a capo, ma mi è da parte. Ma capito, Battilocchi, ha fatto sparare, e state quale se ne è chiuso qui. Ci vorremmo stasera e mette in mano a vogliamo mettere. Ecco fa, sta bene. Mo ci manda per giù e appara la situazione. E mo potremmo cominciare. Il risveglio è musica. Oh, io quando faccio i servizi, ho già sentito un po' che musica. Ma già, Ma tanto no, ma già si tratta. Piacere sempre. Rossa. E qui si può copiare una canzone da sta qua. Trovi. Questa è musica! Questa è canzone che suona mi fai servizi! Vague, irrésolue. Je vais, je vais et je viens. Entre tes reins, je vais et je viens. Entre tes reins, et je me retiens. Je t'aime, je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour, tu es la vague, moi l'île nue. Tu es Ai, signor Croe! Scusate, scusate, stai a scuola! Stiamo sentendo un po' che musica sinfonica. Ma come? Tu sai che in un momento dato, da quando mia figlia con marito non viaggia in nozze, eh, tu devi stare a sentire la musica sinfonica. No. Che è? Ho viaggiato. Eh, ho viaggiato. Viaggiato allora! Oh, viaggiato allora, fammi presto, vai, vai, prepara ciò. Ma che è? Ho lietto. Oh, lì. Viaggiato allora! Ma da allora sto viaggiato allora. Vicino, ma si può sapere che tiene un capo stamattina? Niente, signore, sono contento che la figlia vostra ha conosciuto quella ciò. Eh, speriamo a Marò. Signore, Eh. signore, signore. Ma che vuoi? Ma secondo voi, Eh. no? Avranno fatto quella cosa là. Oh, maronna mia. Però, È la prima cosa che sa da fare. pure c'ho i dai. Eh, voglio mai la cena, non è così. Ah, poi no! Eh, sì. Ma non sta che lo libro che parla la prima notte matrimonio? Ah, sta là qui. E come va con te? Ma sto leggendo. Oh, era perché? Signor, com'è buono! Bella. E che sia prima notte! Eh. Figuriamoci la seconda! Eh, Carolina, sai che può fare, signora Donna? Cosa fa? Ma là, mettete una poca che la capa sotto la fontana. Un gesto, è perché? Ti deve che Ma che è? Niente! Ho saputo che ci pensavo! Che pensa? Ma mi faccio papà tozzo! Brava, una signora, capito? Una signora in quella dozza! Fredda, fredda! È drin drin, è drin dram, è drin dram! Ma che è questa scampanella che Ma che sta facendo Santissimo? No, no, sta San Ignazio! A San Ignazio! Ignazio sta scendendo! Era meglio Santissimo! Era meglio Santissimo quando mi vuoi bene! Assai! Ah, io non riesco a capire, voi a me sto qualche campanella in mano che me l'avete data a fare? Madonna, quanto è ignorante! Il campanello ti serve per scampanelliare! Che io sto scampanelliando da mezz'ora e nessuno mi sente! Guarda, nessuno sente! E per forza, per forza, perché stiamo lontano da questo luogo! Madonna, che botta che mi era! Che resta un luogo? Madonna, ridà sta stanzina! Ah, mo ci capito! Ah, non ci sta niente da fare. Io con te in italiano non ci posso proprio parlare! Ma può Ignazio! Ha già capito, ma ci fatta la roscia! La cameriera resta! Con la capa sotto la fontana! Madonna, si è fatto male che ci torsa! Mi siamo messi attenti che la mamma non si fa male! Che non mi ha assicurato! Tu faccio tu hai mo, fa Ma che passare! capi? Questo sta con la capa sotto la fontana! Sta con la capa sotto la fontana per sbollimento! Che è questo sbollimento? Niente, cosa di tonno! Non capisco! Ma li ha capito questo asciatico che tiene? Ah, boh, ci capito, ma è meglio che me ne vada proprio! Vai, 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 vai! Vai. Allora va. A pigliare una tazza di caffè al bar! Non fanno passannanza! Ok. E manco una regola! Ehi, ma non stiamo a frutire! Penso, penso! Addirittura! Sì, mi va a dinto quando è vero che mi chiama Concetta Scamorza, maritata E bruvolo! casa mano, casa mano, E cosa sa! fa si mangia pigliato un bruvolo per marito? E caccia fa si tu ma ci pigliato una scamorza! Uè, mi dà un dosso che stai urlando se tu te ne vai a cadere! Una tazza di caffè! Ma tu hai capito no, che in un momento nato vanno a bussare che la porta! Non c'è ti che andassi a casa è un bussamento continuo! Signor, che stavolta può essere tua figlia che tornerà un viaggio in nozze! Ce l'hanno trovata in cuore senza essere preparati! Va bene, ma non fa venire una cosa, come sa da fare? E come sai? Adesso come Non sto? ne parliamo! E scappo come sto? Non ne parliamo Insomma, come sto? Come sempre! Naso. Esatto! Carolina, Carolina! Carolina! Amore mio, non sta facendo! Carolina! Madonna, chi è? No, tu sto mamma! E l'orfeo, ma che fa con quello non suona lontano? Ma non sono oggi! Io sono orfano! Ma mi volete chiamare? Guarda che ti piace ma qui! Muoviti, cambia! Sta giù! Stai giù, cambia! Non ci capito tu sta caccia in cameriera che ti la fare in da casa! Guarda, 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 quando è ignorante! Mi aiuta nella fatica domestica giornaliera! Ormai ti negano lì bocca non te levi più neanche un pescatore! Niente da fare! Signore, guarda che sta per noi! Ma come non sono cresciuto? Ma sei sicuro? Sono d'accordo! Sono d'accordo, sono sicuro! Vicino al padrone, sei d'accordo? Ah, va bene! E quello non è che dici, ma come ti permetti vicino al padrone? Tu non devi dire se è d'accordo, se è d'accordo. Ma forse sta Carlino, che c'ha fatto? Eh, questo non ci voleva proprio! E che sta ci pensate pure Tu te sei fatto tu, capito? Facciamo riuscire che non ci sta! Dice che non ci sta. Ah, sì, ma quello se ne donna che dice! Chi li può pure capo? Allora fallo trasì. Avessimo fatto una tua! Allora non lo fa trasì. Ma che c'ha fatto? Ah, io! Tu sei l'uomo di sta casa! Giusto, Tu amore. devi decidere quello che mi ha fatto! Oh, per me non è da trasì. Ha ragione! Ma pure io! È troppo imbarazzante. Troppo! Troppo! Ma credi che la casa trova là che si spasimante su in da casa, sai che? Come ci fa pensare proprio? Non c'è gente, pure la gente che può dire che già non è pazzo, un tipo strano, tra da casa, non è l'ex fidanzato suo, ma che facci? Ah, solo questo ci manca! Ma chi mai a scena? Carolina! Comandante! Fallo trasì! Subito, signore! Ha già parlato un pazzo muro. Ma secondo te a chi sono lasciato fuori la porta? Cosa ma allora che mi domanda ha fatto da sia no? Quanto è ignorante! È una forma di rispetto nei tuoi confronti! Grazie a San, meno male che mi è rimasto il rispetto da sta casa. Oi, buono, Carlino, eh! Fammi asciuttare capo! Serve un mai testo! Tu non vai. Fammi chiamare catarro! Ma poi ma te, mi capi? Tu non vai a sta casa, capito no? Carlina! E ti faccio pure sfumare. Oh, Donna Concetta, m'avete visto? No, si trasparente. La cresta te sola sola. Non signore, sta pure quello là. Ha menato un osso cane, ha menato. Don Ignazio? Ah, che si è portato un mazzo appresso. E che faceva? Voleva stare a casa? No, non signore. Che le faccio marito mi vuole dicere, oh mazzo e fiore. Ma perché che mazza capito? Nato mazzo. O mazza Ignazio! Prima il mazzo lo portavo per lei. Carlino, scusa, ma tu stai parlando sempre un mazzo e fiore? Sì. E vai avanti, va. E ma perché lo porto? Adesso è un mazzo e basta! Si mette una volta per me a ma tu non ti devi affliggere! Ma Don Ignazio! Che lo dolore è grosso! Va buono, ma hai voglia a te quando da femmina che ci sta. Oh, per me è vita! Oh, manicomio! Ma che vuoi pazzo? Oh, ma già si va! Beh, ma perché non si vede che sono pazza? Signore Carlino, non mi sta andando. Che il marito mi faccia morire pazzo d'amore. Ma perché che carica pazzo d'amore? Figuratevi che per lei ho scritto anche una poesia. Ah, bravo. Cioè, sono proprio pazzo, ti La volete sentire? No, grazie Carlino, ma oggi teniamo che fare. Ma è una cosa di niente! Ma magari ci affaccia, ma... Tommy! Sì! Oh, ma sentite, dice la poesia! Oh, ma si dannanza pure! Ma se sta facendo un pallone di facesse! Che hai fatto? Che hai fatto? Che hai fatto? Posso declamare? Declama, Posso declamare? Caccia, sentite, posso declamare? Che vai trovando a me? Posso declamare? Che è su declama? Declama, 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 declama. Oh, ma cos'è? Là. Mi sono, che Ma che pure? Andiamo su. Ma va, Stai fatto qua. No, qua, là. Oh! Madonna, non ci sono più con me! Don Ignazio! Don Ignazio! Là. Sì. Signore, mi piace. Lasciatelo! Lasciatelo! Scendo Lasciatelo qua! Sì, sì, ma no, ma no, no. Lasciatelo! Piano piano, Carlino. Mi danno perché non ha la tanto di mangiare. Avanti, ma pure. Perché potevamo non Oh, niña, ma vi dà sì! E pure lui anda con te! Ma ci manca una parola. Sì! Vedi che cosa dobbiamo fare noi? Oh, allora l'avete capito! Va vi sta zitto! Zitto, zitto, zitto! Si tratta di pesca. Ah, meno male che ha pigliato subito pesce. O mare agitato. L'acqua in faccia. Sì, sì. Sì, sì. Caramelle e zucchero. Guarda cos'è! Qua caramelle e zucchero! Ma non va costierito. Che io 20 settembre! Bravo. Ma perché il 20 settembre fa su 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 su, chiedo scusa. Questo è bello. Sì. Perché fa venire un fritto buono. Per forza che tutto si su su. Con tutto si su su. Ma dove è rimasto? Ma dove è rimasto? Dove è rimasto? Dove è rimasto? Ma no! Ancora è cominciato! No! Donna Concetta! Non ancora tempo cominciare! Non ancora tempo cominciare! Sei sbagliato. Tu sei arrivato oh su su. Ui! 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 Foglie di settembre. Che fate? Non mi sono mosso. No, tu io. Ehi, manco. Che fate? Che fate? Al sospiro del vento. Su, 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 Che fa? Sciu, sciu, sciu. A sta fa maronna è fornuta. Ah! Sì! Ma nun facevi sciù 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 sciù. 'O viento d' 'e piante. E chisto che viento è? 'O viento 'e muntagna. Non si passa niente, non tengo più sangue di te. Arroiato! A chiudere le finestre. E perché? Con tutto sto vento. Ah, saltata! Ah. Ma che fa sì? No. Ah, ah. Ah, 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 ah. Fa la voce! Fa la voce! Non c'è c'è fa! Fa la voce! Falla sta voce, ma che aspetta che c'è zitto! Ma abbiamo campanello appeso, ma che voce c'è fa? Fa la voce! Terribile del vento! Cento, 200. 200. 100, 200. 350. E 300. Ma non potremo cappare entrare. Come stanno combinati? E voi? E voi? Ah! Che schifo, E voi? Fogliettine mie, cadendo. Fate sentire il solito. Gira qua, gira qua, gira qua! Che state facendo? Tutto contrario! Oh, gira, muoviti! Ma che state combinando? Gira, hai detto tu! Dobbiamo fare tutto insieme! Dalle qua a te? Sì, il finale! Il finale? Il finale! Zitti, zitti! Dobbiamo dire... Su su, su su, su su, su su. Ma siete pure voi? Ma metti la lingua che si Guardate, guardate, aspettate. Partite su, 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 su. Ah, è facile. Insomma. Su, su. Parlare meglio, ti abbiamo messo tanti 100 anni. Ma signor, su, su. Ma non ci ne messo su. Morto. Su, su. Dietro lo. Su, su, su. Insomma. Andare. Scusate. E voi? E voi? Voi? Oh, fogliettina mia. Fogliettina mia. Cadendo. Fate sentire il solito! Su, su, su! La salvezza nostra! Guarda voi! Questo sicuramente sono espulso la prima no! Cognazione! Io troppo tengo da declamare altre 5 strofe. Ah, tu ti ne niente? Niente piante, niente montagne. Padre, dopo si sa, ci la salute. Fuori ci sto un cuore savoia. Ma sei sicura no? Senta Senta qui. Sono sentita questo, sono sicura! Guarda, ci sta, non ci sta, un cuore savoia. Certo, signor, che ci sto. Ma sei sicuro? Sicuro. Sicuro, sicuro, sicuro. Sicuro, sicuro, sicuro. Fallo trasi, Fabri. Ma da che non ci dice niente? Sicuro, sicuro, c'hai 40 volte. Cuba, mi trasi, mi Comare, comare! Comare, mio padre! Ma sai perché? Cumpare Saverio, sto qua. Oh, comare, non va bene proprio vista. Me l'ha già accorto, buongiorno. Oh, compare, dove sta? Allora, Ignazio bello! Carissimo! Prego, accomodatevi. Saverio. E la vostra consorzio? È rimasto scionga a L'avete sciungato voi? No, una caduta aria terra! No, è caduta la coppa a lei! Non signora, la coppa a seggia! Madonna, come questa lingua terra? Comunque, caro compare, con la mia presenza voglio dire soltanto due parole! Se ne fanno la Madonna soltanto tu perché cadremo in un cuofano che faccio? Non per niente! Io so tengo da declamare altre 5 strofe, che su tu. Hai capito? Non rimane un mercato. Fallo che sta andando, tu e sto sciusciù. Ecco. Cumba, continuate. Siccome la figlia vostra si è sposata, Grazie. io con la mia bocca e mia moglie con la sua bocca non presente di capoccia alluccata, viva gli sposi! Cumba, sentite, Ma abbiate pazienza, Non ce ne fanno parlare! Ah. Grazie, Cumba! Sì. Viva gli sposi! Viva il matrimonio! Viva la famiglia! Grazie. Ah, già sta! Grazie, grazie. Ma chi? Gli sposi! Chi ancora non è arrivato? E voi mamma dici? È a mezz'ora che t'abbaglierisce. Ma voi non mi avete dato il canto. Ah, non ci ha dato tempo, Saverio. Ma perché o canto non chiedo? Non signore, Saverio, è meglio tempo, state zitti. Comunque, Visto che 'e cose stanno accussì, io aspetto insieme a voi l'arrivo trionfale degli sposi. Ma buona. Sta venendo Elvira. Sì. E fino che torna Sì, tuo marito. sì, forse allora è meglio che. Che me ne vado. Esatto. Famiglia, io non me ne vado manco se me ne cazzate. Gna, damma fa. Ma dai, Riesco qua. grazie assai. Prego tanto. In luoghi! Che solo. Sono loro. Tonino, Tonino, ma Tonino, ma che sto venendo a me? Oh, si è venuto a fare questa mossa, ma tu che ci stai a fare? Perché ho piacere mio e morire in sta casa. Noi non possiamo combinare Oh, ma si muove, signore! Io sto pensando! Scusate, stiamo dicendo noi! Oh, e come bello, signora! Ma che volete che poi? Via da là! Mamma! Muovi, muovi. Come? Quest'anno ho scusi si sono anticipati noi. Io sapevo che erano venuti oggi a notte. Ma si vede che Edoardo tiene preoccupazione con me. C'è chi non l'ha lasciato maneggio. Ma lui non aveva ragione, compare, come si dice? L'occhio ingrassa il cavallo. Eh, ma che c'è Rita qui? Sai, ma che? Ma con l'occhio ingrassi il cavallo? Ma che c'è non l'occhio imbottito? L'occhio del padrone ingrassa il cavallo. Oh, sbaglio. Aspetta. E sbaglio sempre, sai? Oh, nigno, fuori ci stanno signore che può parlare con voi. A chi è? Non me la vedrei. Ma come? Uno mi ha cantato in dopo là come non monto io. Ma che Non me dici? la vedrei. Ma io così, mi facesse trasire, abbraccio, abbraccio. Perché è una cosa spremmo. Ah, c'è capito. E chi sta veste con che rappresentante di Portugallo? Dice che oggi non ci serve niente. Ma a me non mi pare che va nel Portugallo. che- Limone, mandarina, arancia. Ma come non ti pare? Questo è spremuto. È rita no! Dai, che spremuto! Anzi, come vai presto? Ma che presto, ma che- Dai, che spremuto! Dai, che premuto! La stessa cosa, spremuto, spremuto, sempre spremuto. Ma fatto da come chiama? Ma perché ma no? Dai, che così, che andavo ti premuto! Forza, passa noi. Signor, State zitta, capito? La prossima volta che sbagli Rita a sta casa, te ne scaccio. Ehi, e o ti scaccessi o ti ne scaccio io, hai capito? Come, come? Mi scaccio io, mi scaccio! Ma veramente ti scaccio, hai capito? Te ne vai a questa casa e che poi da notte te ne vai e ti faccio anche chi è? Chi è il rumore? Avanti, non può fare con chi sarà. Che ho fatto? Che Oh, ho fatto? Non c'è uno, non c'è un interrogatorio. A luce da faccio una sigaretta e macchina e faccio. Allora te lo voglio ricevere, però voglio stare da solo, va bene? Guarda, no, Ehi, sai, non mi vado con vicino a Is. Eh, E ma poi ragione, ma ogni tanto si passa la giornata che andava lì mia figlia. Oh, va, ha già sulla scienziata in giardino con Carlino. Carlino lo fa sentire, pronto non mi fanno sciusciù. Voglio sta solo, non voglio sta solo. Ah, questa santa giornata. Amen, che so di? Vabbè, oh! Ma pure ho tutto un piazza che viene ripianto una montagna. Ma è proprio necessario! Un po' tantissimo, perché ho tutti le piante. Carolino! Caro voi! Ma abbiamo fatto trasire, eh! Non c'è bisogno, già sto qua. Ah, io non è presto! E mi aspettavo a buio. Bello bello. Ah, ce l'ho, mi sembra, ma fai sempre questo! Ma fai sempre quando cerco un bello petto, a devo piano e coppa, bello petto sta sopra! Ma che avete capito? Questo è bello petto! No, ho detto bello, bello. Ah, A voi. ti hai visto voi chiarete? Pronto. Io sono Ciccio Cavallo e con nonno mi chiamano Cicciotto a Ratenino e non sono venuto qua né per bere né per parlare di cavallo. Io si sto qua perché da che caccia via che non tengo tempo a perdere. Avrei? Voi siete provolone, In che senso? nel senso del cognome. Allora dite di cognome fate provolone. Io già questo cognome sto passando in 10 volte. Provolone piccante, provolone liscio, a quanto ho chilo, a quanto ho grammo, per favore. Allora fate di cognome, fate provolone, io dico sì. Bene, e già che siete provolone è importante. Grazie assai, accomodate. E quando vi E prego, allora parlate. voi siete sposata, provolone? Sì, E vostra moglie vive con voi? sì. E molto voi piacere da chiamare un momento. E molto fa piacere di cercare di essere da fare. Ma allora non avete capito? Ma che cosa? Io sono Ciccio Cavallo e con la Roma mi chiamo Cicciotto a Praterino e non sono venuto qua né per bere né per parlare di cavallo. Io ci sto qua perché te che caccia via che non tengo tempo a perdere. No, no, giovanotto, che se ce l'avevi dritto. E perché non mi avete Ma non me fermato? la devo dire. Allora mi volete chiamare? Ma chi? A vostra moglie! Carulina, Carulina! Affacciati dint' a chella stanza e vedi si chillo disgraziato 'e marito m'ha potuto parlà cu chillo signore! L'articolo di Monprece. È vostra moglie? Sì. Nun ne tenite cchiù. E chi? E mugliera? Mi si trova un'altra mugliera come a questa mi va a fa monaca. Bene, e su queste parole Ciccio Cavallo vi saluta e se ne va. Ma raia, dove andate? Ma che siete andati? In dove c'è trovato un magno o a te Voi vado a cercare che siete venuti a fare, che cosa volete sapere? Dite una mugliera, dite dove, chi siete, chi non siete, come vi chiamate. Sedetevi, spiegate voi in casa mia che cosa siete venuti a fare. Va bene? Vado a sedere, vi dovete spiegare. Calma. Usate un cavallo, mi assettate. Ecco qua. Ora vengo e mi Eh, venite a volete voi spiegate. La casa mia era don Magnola e se ne va. Allora, Dovete sapere Sì. che io ero felicemente sposato. Assa fu pataterna da quando siete andati la prima parola felice. Perché quando uno è felice, quando si sposa è una cosa buona. Buona. Poco sono felice. Ma Poco. quando li poco che ci stanno mi fa piacere. Una mattina mi scendo, mi girai a quell'altra parte e mi trovai solo in Dolies. Ma no, no, amico, quando mi dispiace sto fatto, quando carne e moglie in dove carcate, ho detto è pesante, rosso, No. di ferro. No, non era caro, E che cosa succede? se n'era scappato Carenne, carenne. con uno che si chiama Provolone come voi. Mi dà la combinazione. Ma a me non me ne fotta E proprio. fate bene. Ma sono venuto tutto quello che tenevo e me ne sono andato a Roma. Bene, la capitale, la città eterna, là ci stanno i night club. Yes, Sì. oh, la vita voglia di divertirmi. Certo. Ma che stanno pazzia, che me ne fotta pure. Bene. Ma l'ho conosciuto un angelo di donna che mi ha fatto perdere la capa. Ah, sì? Sì. Posso dirvi una cosa? Prego, Permettete prego, di prego, prego. Avete conosciuto un angelo di donna? Di donna. Catemi tu mazzo. Ma quello ha detto che sarà mia solo se mi divido da mia moglie. E dividetevi! E dividetevi! E io mi divido da mia moglie che devo fare? Che devo fare? Che devo fare? A prima cosa non dovete dare in quella porta, poi non dovete dire. Voi a me che cosa volete fare? Che devo Voi a me me lo dovete dire! Avete ragione. Che volete fare? La devo cogliere in fragranza. Ah, andateci in vacanza, pigliatelo in coppa canotto! Mentre oppure siete intorno in montagna, mentre sci lo slalom, pigliatelo la stazza! Eh? Ma che avete capito? Avete detto andate pigliare in vacanza, 10 giorni, vedete dove sei pigliato? Ma, Ma no, signore! La devo cogliere in fragranza, un coppo fatta! Avete detto flagranza! Eh, Oh, ma che tenete in bocca? Una taccarella che siamo noi? Io ho capito vacanza! no, avete capito male! Ah, flagranza! Fragranza, un coppo fatto con il vero provolone! Ehi, Eh. dovete andare da Uricchio! Mi piace! Che mi fa provolone a marito! No, no, lo facevo così per sdrammatizzare, sai. Ah, ecco, ho capito. E adesso che vi ho detto tutto, Ciccio Cavallo, detto Cicciotta alla prateria, a Eisengull e se ne va. Alla ricerca del vero provolone! Precisamente. Esatto. Ah, qua c'è un mio bigliettino da visita. Capito? Salumi? No, cavallo. Ah, bene. Per qualsiasi cosa servitelo. Benissimo. E mo mi fa piacere che lo annanza a capo del cavallo. Ah, doveva la capo perché non me ne era accorto. Precisamente. Ma prego! Yeah, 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 yeah. Non c'è niente da fare. Ah, quando hanno chiuso i manicomi e tu tutto per mezzo alla vita, dite e casa, niente da fare. Oh, va! Saverio! Non puoi mai avere a me così! Hai capito no? Vi siete È liberati? uno sfiato! Ah, perché lei? Sì, sì, non se ne è più. Ma chi? Non mi è saputo. È nato mia chiamata, mi è nato come ridoce, a di. Ma chi era Carlino? No, da credere, compare, cosa da non credere. Tutte e viene la tua tareta a capa mia. Lo so, lo so, ma ognuno è pazzo a modo suo. Per esempio, chi si parla malato di una preoccupazione, un'agitazione, una preoccupazione addosso, Saverio, mica tu non puoi immaginare, sono così triste, così triste. Ma perché questa preoccupazione? Esempio, chillo appena è trasuto ha detto, sentite, voi siete sposato? E ho detto sì, quanta mugliera tenete? Io divento bello! Eh, poche pazienza. Ma come ti permette di insinuare che parole zuzzose della fedeltà che tiene un compare mio nei confronti della moglie? Guardate! Sarà che tiene ragione. In che senso? Io veramente tengo un amante. Non ci credo. E ci devi credere. E chi è? Una pittrice. E come si è innamorato? Dice che io somiglio a un celebre pittore. Oh, capito. Celebre pittore. Forse che lo pittore. Pittore, pittore, pittore. Niente! Licabuco! Fai schifo, sai. Ma che è? Nief, Licabuco, non indovinate né un nome né un cognome. Naif, che è sto Nief? Poi Licabue. Ma che è? Nief, Licabuco? No, signore, è un grande messicano. Si chiama Velasquez. Come? Velasquez. Eh? Velasquez. Velasquez, Velasquez, Velasquez. Non lo conosco proprio. Che può conoscere, sai, che può conoscere. Come? State attenti, e femmine cu... Oh, pannello a mano. Quello costano molto. Sai, quello non è una prostituta, quella è una donna che mi vuole bene, una donna che mi ama, sono io il suo unico amore. Non io il suo chiedi unico denaro? amore. Ma vuole denaro, da chiedere ogni tanto mi fa un ritratto e mi chiede qualche cosa di soldi. Eh. E quando vi chiede? E siete milani. Ah! E questo perché voi siete il suo unico uomo. Eh, Ma voi stanno là! Chi è che sta? Chi è che sta? Ma scusa, ma ci mi stai in Ma giardino? po', siamo due giardinati fottere i mandarini. Ma dove ne Ma stai? se Sempre con noi! sempre con noi, sempre- Sempre con sempre noi! con te. Tu fai perdere solo tempo, ma ce l'abbiamo! No, no, io questa è una mano, in testa una mano, e faccio perdere il tempo adesso. Ma hai capito niente? Non c'è dai! Vieni, stanno venendo! Ehi, scusi, che so? Sta andando a me! Hai sai dove sei? Ma mi si fotte la mano io! Ancora! Oh, Marzane! Signora Elvira, Agata! è tornata. Grazie, sembra la stessa storia di questa casa! Hanno fatto vedere quando si Ma senti, ma senti, che lo sta, sta sicuramente. Ma non da sta! Sta saliendo in scuola! Guardate che valigia qua, mamma! Qui, Oh, guarda, bene, sta bene. Cumpa, Carolina, Carolina, ma come mi viene carico con mano ciuccia, non mi dai una mano. Carolina, Carolina, e chi già sta stanco per conto suo, ma non le dai manca la mano, e che facciamo? La flasciamo! Ma tu, voglio subito a lui! Non voglio mai uscire se questa floscione! Ma quando è dopo come fanno quella cosa là? Ora sta sempre bucate. Ma che rinunciamo, già ci come ti prego, però. Ma come ti siete, mamma? Danno una cosarella che dai non fa, secondo me. Ma ce l'hai anche io! Come? Che lo sembrano viaggi? Eh no, vabbè. Ha ragione, c'è un po' di trapazzo, sai? Che dice? Ci faccio una recina e avanza meglio! Non mi riesce a avanzare meglio. Ma lasciate stare, quando ma quello va a bagno uno, quello sta stanca del viaggio. Ma come ti siete, mamma? E come mi ha già sentito? Tale e quale a prima! Tale e quale? A prima, come a prima! Dice lei, noi stiamo parlando Ma parlate un'altra volta, parlate, quella mo vi ripeto, sta stanca del viaggio. Certo, ha ragione, guarda, Annanzi, signori, ragazzi, no, sai che scendono lì e lì fanno... Papà! Io mi sento fresca e tosta! Vabbè, mo abbiamo parlato fuori! Come? Voi avete sapere che la mamma è mamma e la figlia è figlia. Madonna, ma che significa sto fatto a mamma e mamma e Ma ci capiti? Che dopo cinque anni che non si sono visti hanno bisogno di stare poco. Oh. Ah, bravo, bravo il compare! Con questo parlato così bello! Ma avete fatto venire la bella cupiello, cupiello! Quindi noi c'era bisogno che compare diceva queste parole, ho fatto una bella cupiello, cupiello! Grazia! Un va. Cumpà, aggiate pazienza, eh. Ma dopo sto discorso io ho deciso che aggia rimanere un momento 5 minuti con mia figlia. Sì, però io volevo dire... Sola sola. No, volevo dire... 5 minuti. No, aspettate. Cinque 5 minuti! Guarda, senti, e mi hai pigliato qualche schiaffo da qualche donna? Io mai. Perché stavolta c'è una America, sono veramente un figlio. Ah, chi? Da lei. Non ha mai permesso, Prego, prego, prego. Permesso? Elvi, guardami buona, rinde e palle l'occhio e fammi sentire. Che ti ha già fatto sentire, mamma? Come che mi ha fatto sentire? Un viaggio no, sei chiuso pure. Oh, come no? Ah, è stato bello, sì. Hai voglia? Bravo, mi fa piacere. Siamo stati a Roma, Bravi, a Roma, Roma. a Firenze, E a Roma, Firenze. due giorni a Venezia. Eh sì! Ah, belle mamma. Io voglio sapere una cosa. Che vuoi sapere? Io voglio sapere se durante un viaggio a nozze c'è stato un poco più, un poco meno. È stato più, eh? È stato meno. E se non è stato né più né meno, ma se posso sapere chi l'ha visto? Mamma, Ma che è? è stato zero! Tu che cacchio stai dicendo? Io non mi sono partita così, sono tornata! Mario, non mi vede una cosa! Carolina, Carolina! Chiama Edoardo, chiama Ignazio, chiama tutti quelli che stanno lì da stanno dentro casa e dicono che non mi subito qua! Subito, subito, signor! Tutto quanto, tutto quanto, ne so poi che hanno fatto quella cosa là! Disgrazia! Me l'aveva fatto una... Io tenevo che la faccia anche io. Ma non è vero! Bella mamma, non chiami! Non chiami! Quando è brutto quando chiami! Bella, bella mamma, non ti preoccupare! Vattene un po' là! Io mi parlo con tuo marito, con marito e con il Saverio. E acconciamo tutte cose, capito? Però prima mi devi dire una cosa. Ma marito, ti ha messo un po' che mano qui? No, Un po' che cosa? no, Ha coccato tanto! non ne parliamo proprio! Non ti preoccupare, che mamma tua aggiusta tutte cose. E come l'aggiusta? E se questo non è buono. Come? Ma quanto mi Eh, ma io, ma dai! Ma che stiamo a fare? Due ruote, ma ruote! Ma tutto va! Allora, chiama mamma! Ginocchiati! Sentite buono della caccia ricera. Edoardo qua presente e tua figlia Elvira che è là da parte non presente, non presente, capito mo? Io ci capito che Edoardo sta qua e Elvira sta là da parte. No, come caccia ricera? Questi noi non hanno consumato matrimonio. E tu che cacchio dici? Che caccia ricera? Poi tu devi intervenire. E come interventi? E fallo. E che la già fai l'uomo? Chi lei è suo marito? Ehi, Edoardo! Tu sei un uomo? Io sono un uomo con tutti gli attributi! Ma come va che questo attributo non l'ha mai? Ma mi spiego, posso spiegare? Non puoi spiegare, Ma Ignazio, potremmo assaltare Falla parlare, siamo io, ci stai sempre qua. Falla parlare, Sentiamo, facetemi spiegare. Salve, aspetta, non ho tu. Facetemi spiegare. Senti, senti. C'è una cosa impossibile, ma è possibile ogni volta che qualcuno vuole spiegare te addosso. Allora, Ma come si sta combinando? Che ma fai sempre così, ognuno sa che la stai spiegando. Che è? Quando siamo Impossibile, sei impossibile. Arrivederci, No, state no, buoni. scusa, pazienza, questa cosa la fa capire che mi viene quando sta la situazione così. Dunque, allora quando ci siamo sposati, siamo andati alla stazione ferroviaria, abbiamo pigliato il treno, siamo trasuti in compartimento. Esatto, la partenza è buona. Mamma per l'arrivo. Oh treno! Siamo ancora in da stazione. Se non lo facciamo per sdrammatizzare, cazzo io! Ma tu quando ti canta lasciami una dire! Scusa, lo facciamo Eh, per scusa, sdrammatizzare. Allora che è successo? Allora, o treno partette e noi sempre in due scompartimenti. Esso guardai a me, io guardai a essa. E voi guardassero tutte e due. Non signore, non signore, rettimo fuoco amici. Ah, e dopo che è successo? Mentre stavamo pigliando fuoco. Sa che c'hai le piezze sotto! Sì, non signore. È trasuto un signore. Ha detto signori biglietti, signori biglietti. Perché please, beh, è venuto il controllore. Il controllore? Il controllore. Siamo senza biglietto. Oh, mi hanno dato il busto. Oh nignà, nignà, chi l'è trasuto proprio in quel momento. E io che faccio dicere? Ho pigliato un tale shock, ma un tale shock, ma un tale shock che ogni volta sto insieme a mia moglie, nel momento culminante, io mi sento sempre quella voce, signori biglietti, signori biglietti. A quel punto mi blocco, sono sana sana e non combino niente più, che già fa? Te la fa mano, te la fa Non esagerare, che sta da fare? Non ti preoccupare che sta a casa nostra, il controllore non ci sta. Oh, facciamo viaggiare senza biglietti. Revoluzione! Eduardo, guarda me! Io ti do tre giorni di Eccola qua. Se in da questi tre giorni non è successo, che la canta succede, io faccio annullare il matrimonio. Eh. Poi tu sei d'accordo? No, veramente con me? dice, Ah, vedi, Non mi vedi, vedi vedi, niente d'accordo. Aspettate, ma aspetta, aspetta, ma come tre giorni solamente. Eh, io con mia figlia devo trovare una mamma che non ci mancava niente. Ah signori, tengo tutte cose a posto. Ah, te ne va con me? Ah sì, vostra figlia è mia legittima sposa, e qua sono chi che comanda. E mo morimmo, e mo morimmo, si vincite voi o vinco io, e mo morimmo. E mo morimmo, e mo morimmo, e via, lo so. Eduardo! Eduardo! Chi è? Aspetta, ti già parlato un po'. Ma è necessario, è Si importante. tratta della tua, Maronna. della tua salvezza. Brasa, sapete, brasa. Ah, vicino a me, muoviti! Io non sono mai solo! Ah, Aspetta, vicino a me, ma è muoviti! possibile che tu scommetti sangue a tutto quanto? È mai possibile che tu come donna fai fermare tutto quanto per un mare? O salumiere, o bianchiera! Ma te capito no, che questi non hanno consumato! E non ti preoccupare che sto frigoriferichino e roba, voglio mangiare! Ecco, lo spiegato, ma non ho capito! Ma che cosa? Non retto, Ma non capito! dare Oui, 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 che c'è, che? Qui, Eh, che? io sto qua! Io non è che non ho fatto che senti! È la voce del vento! La voce non so se tu te ne hai la sala, se capito? E me ne va, già, andiamo. E me ne vado! E te ne devi andare! Tanto ormai qua non ci posso stare più! No, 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 aspetta, Carli, vieni un momento che devo già fare una masciata. Risito, ma cos'è? Senti, Carli, se in sta casa in da tre giorni non è successo, una cosa che da succedere e il virus potrebbe essere tuo. Madonna, ma moro! Chissà forse cavo morire io. Ma che è successo? È successo. E lei Edoardo ci ha deluso. Che senso? Nel senso che chi le dice che ogni volta che tende a fare con mia figlia, insomma che la cosa là, mi si sente una voce rinda orecchia che le dice signori biglietti, signori biglietti, signori biglietti. A questo punto chi si blocca, trema sana sana e non combina niente più. Donna cos'è? Eh, Io non mi fermasse manco se mi dicessero si sa di chi può! oh, io, a me così mi piace l'uomo, sicuro. Comunque ci ha girato tre giorni di tempo. O consumo o annullamento di matrimonio davanti alla Sacra Roma. Ed il virus sarà tuo. Tre giorni. E io aspetto. Bravo. Aspetta! Tanto ormai come stanco mo! Ehi, O saglio in cielo o sprofondo sottoterra! tu sai che c'è? Sicuramente! E si sa che c'è, la sta scendendo una volta in terra. Squartati dalla casa mia! Capito no? Signori, mamma aspetta Che solo... passa la nottata. Ah, signore, che passano questi tre giorni. Ma insomma, ma ti pare bello inutile quel povero ragazzo, no? Signore, questo sono problemi che possono capire solo le femmine. Si fermano tu. No. E allora? Ma ci stanno pure altri problemi che possono capire solo un uomo. Si uomo tu? No. E allora state zitto! Ignazio! Concetta, va fanculo! Questa cosa, tu su solamente, ma io non ti ho capito. Non ci ho potuto parlare perché ci stava la moglie dannata. Vabbè. Ma tu devi sapere che quello che è successo a te è capitato pure a me. Pure a te per mezzo del biglietto. No signore, con mezzo sei amiche che stanno nascondendo in camera in... No, bene. No, bene. Tu da sapere, appena sei in quella situazione delicata, io mi giuro, ma quello che... Ho capito. A un certo punto mi afferrai la rete, no... Oh, Lo fischio, oh fischia. ma così forte, ma così forte che mi venne un blocco totale. Maronna, e come hai fatto a sbloccare? Non mi era, Oh, miraca. Ricetta, Save, Oi. tu hai bisogno di una tonnina allegra. Ma si scende. Una prostituta. Una prostituta. Ricetta, Save, soltanto quello ti può salvare. stato lo sbloccamento. Sbloccamento totale. Questa donnina a letto, questa prostituta è sempre in attività. Sempre in attività. E ci voglio andare pure io. Oh. Cassa o biglietto. O teniva a portata di mano. Qua. Troppo blocchi in giro Hai ragione, hai ragione, stanno i blocchi, stanno. Io mo già io. Ho lasciata a moglie ma Sì, va, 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 vattene. Mi raccomando, Edoardo, tu! Ho capito, ho capito. Edoardo! Sì, sì. Ho capito. Edoardo! Ho detto tu. Cammino, ho detto tutto. Ma vedi che mi era succedere a me. Vedi che mi era succedere a me, a me. Da quando scendevo per dentro viga, o viga dicevano logo e sta scendendo tosta, tosta. Perché io mi chiamo Edoardo Tosta. Edu, Edu, che ci fai là per fare tu solo solo? Niente, stavo pensando. A che stavo pensando? Stai pensando che proprio a me mi era capitato un fatto chissà a me che mi chiamo Edoardo Tosto. Oh, e che già dici che mi chiamo Elvira Provolone, in tosto. Ma io tomo sto fosse. Io non ce la faccio più. Tu non ce la fai più, tu non ce la fai più, si sapessi io come sto. E allora, amore, che facciamo? Andiamo. Aspetta. No, amore, andiamo. Aspetta. Amore, andiamo. Aspetta. Ma faccio aspettare. E si viene un controllore. Ma che viene a staccare il biglietto a casa nostra, Cristo? Io mi sento sempre cadere, signori biglietti, signori biglietti, signori biglietti. E tu, ah, vedi che ti dico. Tu o ti scordi a sto fedente controllore o ti scordi a me. Ma voglio scordare un controllore. A fa Maronna, amore, andiamo, approfittiamo. Che siamo da buona. Muoviti, muoviti. La fa farà un tocco che comincia da punta dei capelli fino alla punta dei piedi. Elvira mia! Stanno là e muovono. Signori biglietti! Arriva bello revolver! La giacina, la rassa! La giacina, la rassa! Ti sei impressionato! Ma la rassa, ma! Ma già fa una strage là, giù. Ma quella strage? Sacca! Non c'è nessuno! Non c'è Ti nessuno. sei impressionato! Dammi... Chi è già fa una strage? No, lascia stare! Dammi sta cosa, dammi! Che ci facciamo male, ma tu vedi qualcuno che da passare! Io l'ho già sentito. Non hai sentito nessuno! Non hai sentito nessuno! Chi lo viene appresso a noi? Non viene appresso a noi! Chi lo viene appresso a noi? Questo non è un treno, è una casa! Guarda là, ci sta qualcuno là? No, non c'è nessuno. Ci sta qualcuno di qua? Hai visto? Ti sei impressionato, non c'è nessuno! Non fa così! E il figlio è da Valencia che stare da noi! Niente di meno, chi se teneva che fa? Veniva appresso appresso a noi! Vieni qua! E vi sto pigliando l'esaurimento nervoso! Sapessi che sto pigliando! Mettiti qua! Mettiti qua, amore mio, vieni qua. Via, rilass, respira. Respira. Amore, tira su! Tira Ma caccia tira! Che tu te la fa? Amore, respira, tira su! Vedi, rilassati! Elvira. Amore! Vieni a qua! Sì! Ti posso abbracciare! Ma devi, amore mio! Vieni qua, non ti preoccupare, maronna! Fosse che la vado a po'. Vieni, amore. Elvira, dammi un vaso. Ma quello che vuoi. Amore, tesoro mio. Elvira. Dimmi. Non voglio pensare a niente più. Bravo, non pensare a niente, pensa solo a me. Elvira. Dimmi. Mi sta salendo la pressione a 200. Elvira, non la fa scendere. Amore, amore mio, finalmente. Signori biglietti! Thank you. Nirone 'a chell'ata parte che fa? È pronto o no? È pronta, sta venendo. Meno male. E che nce vo' pe' vessere? Ah, fai capriccio, Neroncino. Hai voglia te. Oi canno, oh capricciosa. Se decise a La chiama per Nerone, Neroncino, avanti amore, esci fuori, e dai, fatti vedere, esci amore. Ma che c'è voluto per te fa pestar? Su, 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 esci fuori, vieni, vieni, e trasa! Se va così tu riesci. Senti, senti, senti. Dimmi, A me questo lenzuolo in cuollo io non mi trovo proprio. gna gna, la vogliamo dire proprio E tutta? dicimolo tutta qua. Tu sei più bello che sulle lenzuola in culo calzo normale, lui ci dice la verità. Ma parete Giulio Cesare. Oh, ma ci piace, scusate, da comprarci a te. Ma come vado come niente, non sei spiato. Chi ti conosce, chi sei? Eh. E come stai a fare esagerato? Che la voglio ti ha chiamato Giulio Cesare. E se ti chiamavo Giulio Iscariota, come faccio che succede? Come ne porta a me a Scarolo, Scanzalotto? Lei non deve entrare nella scazzetta del prete. Oh, senti, senti. Eh. Io posso femmine trasferire da scattata. Eh, i, i vecchi caccia si trasino da scazzetta a me. Ma chi ce la trasferire? Eh, Sì, basta! Basta! Che prima fa prima perdere tempo, sì? Eh. Vai di là a ricevere i clienti. Ma va, va, Eh, ci hanno fatto la croce Eh, te l'hai stamattina. fatto malamente. Eh, non mi voglio stare zitta, E ti non mi voglio stare No, zitta. fammi ti assaggi. No, trovo e piuttosto invece pagato. No, Tesoro, Ah, vita scusa. mia, ma chi sei chiamato? ho fatto. Ma quale vat? Tu chiami va? Ma non signora! E chi è? Ma Vasquez è il diminutivo di Velasquez, il pittore spagnolo a cui somigli tanto. Io? Sì. Sono io Vasco. Vasco. Non signore, ma chiamava, no, non mi chiama Vasco. Ho tenuto trovato una vasca e bagno, non signore. Amore, Oh, tesoro, bella mia, dimmi tutto. allora Piano piano passato, che ci facciamo? vogliamo incominciare? Domani mezzogiorno. Sei pronto? È prontissimo. E allora sai che a Che già fa? Ti a mettere in posto, no? Madonna mia, ho fatto sta posa. Ma raccomando, non fa come al solito che ti muovo sempre. Eh, mi muovo sempre perché poi fisso non è che mi fido sempre. Hai ragione. Come mi metto allegro? No. Pensieroso? Amore, Triste? voglio andare, Come no. faccio mangiamento? Ti collato. Subito, Di più, riraccio. più dinoccolato. Tengo giù. Ancora. Ma che resto di noccolato? Ehi, gnagna, sciolto. Marone, dici sciolto, oggi paziente. Ah, di noccolato, pensavo in uccello. Ma dai. Oh, Quando si bella, amore mio. sto troppo di noccolato. No, vai benissimo. Eh, Sciongo! Non ti muovere. Senti tesoro, che dici c'è un metro che è russo, sì. Allora ci metto. Ah, E metti, mi metti. È sempre buono perché russare, metti. E mo sai che faccio? Eh. Ci metto pure un po' che è blu. Esci, sai che guerra a rete. Sempre mamma, mamma. Hai fatto il mazzo della scimmia. Ah, sì, bello. Sciongo! Bello. Io non capisco, no? ogni volta che vengo qua facciamo sempre questo. È una volta di noccolata, è una volta scoccolata, la curmatina a mano, un bassone. Di chi vengo qua, che tengo qualcosa di soldi, te adesso. Madonna! Chi è? E parlate sorda. No. Gnagna, parliamoci chiaro. Parliamoci chiaro. Guardami bene, sai. Ma sto guardando. Ma stai guardando? A capo pelo. Io sono una donna onesta. Eh, che, che se mi fa piacere? eh? Io ho ceduto solo con te, Ma sai. che grande onore. Io voglio dare, dare, dare e non avere. Sì, mi piace a me. Ho fatto un altro quadro per te. Sì, sai. quanto costa? Quanto costa? Quanto costa? Quanto costa? Quanto costa? Per te, amore mio, è solamente per Sì. te. 100.000 lire. Grazie per lo sconto. Ma che c'azzecco? Cosa azzecco? Sei o non sei il mio neroncino? Ah, ma che t'hai fatto per amarmi così tanto? Perché sei uno dei modelli migliori che io abbia mai avuto. Ah, solo per questo? Ma no! Pure perché sei l'unico che sa che te quadro lo faccio. No, dicevo io. Pensavo che fosse soltanto perché è l'unico modello che ami. Ma no, amore! Vieni qua. Io ti amo pure perché tu t'accatti Quadri! Bravo! Bravo, Grazie Bravissimo, assai! amore. Grazie assai, Eh, ma amore ricordo. mio. Mettiti in posto. Ah, voglio giocare un altro Ma non è poco. possibile adesso. E giochiamo. No, mettiti in Mi posto. piace il Eh, gioco. giochiamo. Forza, guarda, No, che eh, no, giochiamo. dobbiamo No, no, giocare metti, un metti, altro. metti in posto, ma fa guarda. Non va perdere Mettiti in tempo! posto! Guarda che sciatica! Amore, mi sono scordata. Ma da botte che scucciando che me ne c'è proprio! E gli ha mai capito no che la barrella! E lo sai? Dai, amore, su. Ah, sì, ti chiama fuori, guarda. Eh sì, piano piano. Ehi, che cos'è? Forza. Ah, tesoro, Ah, sì, ma mi sì. scordava una cosa più importante. Oh. Mi raccomando. Sì. Appena si è su una campanella, se ne fui perché la porta. Ah, perché se no viene tuo marito. Bravo. Ecco fatto. Ma tu hai capito quello che può fare? Che può fare? Tu hai capito quello che può fare? Non ho capito ancora quello che può fare. Quello Sì, mi vuole cogliere in flagrante con il mio amante. ho capito, fate la vacanza. Ma sai perché? Per ottenere la separazione legale. Ah. Eh, sta frisca. Eh, si chiama vanno che ce l'ho una separazione legale. Ma potete andare Una che parola. Una parola sola. Ehi, che c'è? Ma marito, è sicuro che è venuto a casa la mattina? Senti, ha detto che si chiama Ciccio Cavallo. Sì, Detto, detto Ciccio Prateria. Pensa, allora, ehi, E chi so re? A tanta gente pigli proprio a me. fino a mo' una cinquantina che sono scansata. Una cinquantina amanti. No, Oh. no, sono tutti modelli. Ah, che Amore mio, tesoro, tu sei l'unico modello. Tu sa che a te quadri? No! No! Tu sei l'unico modello. Amante. Tesoro, era da ti ho fatto male. Nella, Mamma la madonna! Dove sta che cucciando pizza un po'? Aspetta. Uno, due, eh, tre. Va buona? Tutto a posto! Sto guaiato! Eh, signori miei, che non sapete, non mettere a posto, sapete che succede? Non metti da chiappa, è troppo malamente. Va buona così, Sì, tesoro? va bene, piano piano, piano piano. E sai perché tu sei il mio unico modello amante? Perché? Oh, sai perché, amore mio? Perché manca a te qua? No, perché merita che sei scapolo. Scapolissimo, E vivi da solo? solissimo. Sì. So con una cacacacchia Però mi devi credere, è più scassacacchia una moglie. Ah, Ignazia, guarda, che lei si sono tutti quanti scassacati. Hai ragione! hai ragione. Madonna! Madonna mia, chi sei? Disse chi? Mio marito! No, vado ad andare, Avanti! sono Curra! Piano! Trasa la Piano, via! Alla piano, scurra, ho capito. Trasa! Madonna! Ma Tesoro! Ma sono sempre il tuo unico uomo. Il mio unico uomo! Uomo sono Sono solo, solo. l'unico amante. L'unico amante tra senati! Ma cosa faccio a te? Muoviti a Trasa! Ma mi racchi! Madonna! Sì, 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 fuori ci sta. Chi ci sta? Fuori ci sta. Chi ci sta? Fuori ci sta. E tu parla, sì o no? Ma in un momento. Eh. Ah, fuori ci sta un signore che ha parlato con Saverio Scognamiglio. Che paura. Come dite? Scogna, scogna. Oh, scognamiglio! Eh. Ma non è che sono già staccato! E chi l'ha bussato? Sai come faccio? E come faccio? E come che fa? Come faccio? Guarda, zitta, sì o no? Lo si può capire no che tenga a Nerona che è là da parte. Mm, Tu tieni a Neronalla. A chi l'ha che ha bussato a cannato una bascia che basagli per forza. Maronna, tutto sta gente. Uè, Virgone che ti dico? Che mi dici? State accorta a chi fa salire in coppa a sta casa. Gesù, perché? La polizia va cercando ancora l'assassino che ha strangolato la vecchia in un palazzo. Sì, abbi pazienza, ma tu te ne vieni sempre con queste notizie. E che dico, fossari, lo vero l'hanno strangolato. Ma fa trasì, cammina, non perdere tempo, tu stai Va, va, va. Madonna mia, ma come si può fare a strangolare una povera vecchiarella? Non ce la faccio più, non ce la faccio più. Ma non è possibile, non si può fare tutti i giorni la stessa cosa. Oh, quadro, e pannella, e posizione, Nerone, Neroncino, e chi non mi sono pensiero la vecchia strangolata se la mette in capo a me. Madonna. Eh, buonasera, Buonasera. è permesso? Ma prego. Grazie, eh, buonasera. Ma va! Ma che cos'è tutta questa timidezza? No, quando mai? Tutta questa insicurezza? No, so- so- Che sto sta con i piedi in una scarpa? Ma quando mai? Ma slanciatevi! Chi è? Apritevi! Cacciatelo fuori! Ma caccia, caccia! L'orgoglio! L'orgoglio! Cacciala fuori! Oi. E mettila a mia disposizione! Signorina! Zezze! Chiamami Zezze! Zezze! Sì! Se tu sapessi oltre all'orgoglio che ti cacciassi via fuori! E perché non la fai? Perché? Perché ho fatto è lunga a spiegare. Ah! Saccio fatto! Ah, hai saputo? Saveria mi ha contato tutto cosa. Ecco, tutto, tutto. Tutto. Diciamo di questo momentaneo Esaurimento esaurimento nervoso, bravo, esaurimento nervoso. Dillo pure a Is, lo capitano esaurimento. e lo- Bravo! lo fece, sì, sì, Bravo! E indovina chi ho salvato? Oh, Fosse tu. Ma no! E allora chi? Mamma! Ma allora siete una famiglia, insomma. Bravo! Ah, ecco, sì, sì. Bravissimo! Sì. Anche mia nonna, sai? Bene! È la grande Ui. pu- pupette coppe di quartiere! Ah, pupette, Non pupette. conosci? Non frequento, Ah, ho no, no, capito. E mo, come mia mamma salvata essa, io ho già salvato te. Mi raccomando, Sì. mettici la stessa passione che ci mettete mamma. Ma non ti preoccupare! Bene. Che mo mo becchi. Dov'è la camera da letto? Aspetta! Io c'ho un metodo, sai? Oh, metodo? Sì, dunque, per incominciare, a tutti i miei clienti, io so già trovato un nome artistico. Un nome artistico? Sì, un personaggio. E mo ne ho già trovato uno pure per te. Sì, sì. Fermalo! Ui. Ma che? L'ho trovato! Sì. Lo scozzese. Lo scozzese? Sì. Sì, dicesse... Sì! Scozzese e basta! Perché io da scozzese ti devo fare il ritratto. Sì, sì, senti una cosa, ma Saverio ti ha spiegato bene il motivo per il quale io sono venuto? Mi ha spiegato benissimo. Oh, e se te l'ha spiegato questo motivo, Saverio, se te l'ha spiegato, mo tu a me perché mi stai parlando di ritratto? Perché roba tu te le accatto! Ah! Eh! E quanto costa questo ritratto? Ma bisogna vedere quanti te ne devo fare, caro. Perché me ne devi fare più di uno? Gesù, questo dipende da te. In che senso? Come in che senso? Nel senso che se ci sta lo sblocco immediato, e allora ne basta uno solo. E se non c'è lo sblocco immediato? Eh beh, te ne devo fare 4, 5, 5, 6, 8, e quanto costa ogni ritratto? Quanto costa? Eh. Dunque, pittura, tempo, concentrazione. Concentrazione. So 100.000 lire. Che sta? E tu così mi bloccherai capo bene. Oh, non ti preoccupare. Vieni qua, non ti preoccupare, perché se sei tu io ti sblocco con prima ritratto. Però mamma no. Mo te ne hai? eh? Come no? Sì. No, no. Ci vediamo domani. No, quale E domani? quando vieni domani ti faccio vedere quanto è bella la Scozia. No, zè, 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 zè. Sì, zitta. Fammi in una locandazza sta porta. Fermo. Dimmi. Sì, sì, allora non hai capito, io lo sbloccamento lo devo avere entro la mezzanotte di oggi, se no vado a dormire in coppa e grare una chiesa. Ma perché? Perché scadono i termini. Cioè, aspetta, sono sti Non fatterò mica, Eh, già, tu- già, già, no, mamma mia. Vieni qua, Sì, mamma mia, mi mangio non è sblocca possibile, subito. non è Ma senti Non come è sono possibile, sbloccato. Ma non è possibile! Non è possibile, ti ho detto! E perché? Perché adesso sono impegnata Oh Gesù, ecco qui. con Nerone, Nerone. E chi? il cane. Madonna, ora siamo arrivati, ma pure i cani si vengono a sbloccare. Sei ignorante. Si fa ignorante. Perché chi su cane è un uomo. Ah. Sto cristiano si chiama cane Nerone. A me l'arco, come lo fanno a scia a chi? E chi lo facciamo sta sempre chiuso? Comunque senza se, Nerone, non Nerone, allora non hai capito. No, Mi mangio sbloccato. Sì, ho capito. Senti Sì, che ma mi non sto è- sbloccando, quando si parla, vieni a Ah, sai come parlo purpo, figlio mio! E che si crede? E mi è mano per tutto parte, la coppa sotto tirata al centro, faccio la salsiccia! E tu fossi chi la neve complessa? Ah, piccerella! Ehi, ehi, ehi. A me i primi incidenti mi chiamavano l'uomo che non si ferma mai. Ah, E ma come ti chiami? L'uomo che si ferma sempre. Non ti preoccupare, non ti abbattere, perché mo ho lei via su capate. E chiama bene, ah, forza. Lucia? Lucia, Lucia! Lucia, Lucia! Lucia! Perché mi hai chiamato? Sì, mi è sopra subito questo signore da scozzese. Aggia sta sulo cu isso. Ah, perché tenesse 'a rogna? Zezè, ma tu cunusce buono a chisto? A chisto, ha pigliato 'o frate, a Uè, uè, chisto. ma io giovane, io da quando hanno strangolato la vecchia dint' 'o palazzo non mi fido più 'e nessuno. Graziata! È vero che è Sì, va bene. strangolata la vecchia? Ma è una cosa che è successa una quindicina di giorni fa. Ma quindicina di è giorni passato. fa e ancora non trovo strangolatore. Ah, ancora l'hanno trovato. Allora chi si può ancora mettere in mano un canno a coccarone? Ah, Luigi, basta! Basta, basta, basta! E so 10 giorni che tu vai parlando di questa vecchia e questa che lei! Ma quello ancora devono trovare l'assassino! Ma quando trovano questa assassina? Quando? Avanti, non ti preoccupare, vai là, chiedimi che sto signore la scozzese. Andiamo, che non posso perdere tempo. Via, cammino, va innanzi tu che si femmina, va. Ah, così si vede lo strangolatore! Strafoca a te, no a me. Ah, Zezè, ma chi sta chi è? Cammino, cammino, fino a quando è certo ti do strafo. Ma facetelo perché non me la maronna, ma facete niente! Cammino! Ma preoccupato, Luci! Luci, ma vuoi fornire un nome che il mazzeo? Zezè, chi la faccia è pazzo, verate! Ora come sto veramente, cammino! Silenzio! Giungate, mamma mia, come già fa? Ui, che stai facendo? Ma si ma dimmi, No, capito? no, scusa, Ignazio, no, no, fermo, mi fa un grande piacere. Fallo piacere, In da questo momento tu hai zangolle e te ne hai. E perché? Perché non Silenzio, Che è? Ma chi è? Ma tu sai? perché una persona che conosco mi ha detto che mio marito va girando per questi qua. Marito te! E a un momento dato noi ce lo potremmo trovare un uomo. Ma che non sono marito, ti ci manca il canto poi! Di chi sei cicciotta prateria mi ha fatto guai? Ah, Ma vai spugliato! Ma non dove Spogliatoio! spugliato? Poi a me la nonna tu spogliatoio no, E ci cammino! manca ma che si mi arrestano così! Bravo! Piano piano! Ma domani io Piano sento piano! così! A così ti riesci a Piano piano! Bravo! Piano! Sì! Senti, Amore! ma sono sempre il tuo amante. Sì, sì, lui! Mi ami sempre. Ma io ti E venero! quando stiamo ne va così? Ma non è un Ma vento! ci pigliate mai la pillola! Uè! Prima non va perdere Non tempo! basta, siamo a me! Piano! Bravo! Come già fatto questo? Zezè, Sì! indovina chi ci sta? E chi ci sta? Carlos! E chi è? Come chi è? Quello che ci facesse un ritratto a spagnolo. Oh, poeta! Esatto. Ieri è che la solo questa ci mancava! Ha detto che t'ha da parlare urgentemente. Ma che m'addarice questa mezza lingua a me, che m'addarice! Vai che ne saccio. Vabbè, allora Luci, fa una cosa, fallo trasì. Sì. Ah, aspetta, dopo che hai fatto trasì a Carlos, mamma dà un'occhiata allo scozzese. No, pazzo no! Non ti preoccupare, Luci, quello non ti fa niente, stai tranquillo. In mo trasì un momento a parte e poi esci. Vai cara, non ti preoccupare. Maronna, stamattina io non lo so cosa sia. Carlos, prego. E trasos! Ma perché sei anzipita? Perché oggi è sbarrieros! È una maniera! Ma state zitta. Senti. E mo prima chi si è fatto domani, stamattina mi fa la casa un buon Gesù che dice Carlos, su su da lo, anzi che lo sassetto! Noi mi fa presto presto che io non tengo tempo a perdere! Senta, senta. Che sta? Tu sei l'unica donna che mi può rendere un uomo felice. E che cacchio però! Oh, passione tu! Uh! La passione mia! Passione tu! Passione mia! Carlos! Che c'è? A me! Uomo come da mio cavalletto a preso! Tu, stai dicendo che c'è nel senso... Cos'è? Niente di meno! Che si voleva dire? Senti Carlos, fallo perché è una bella maronnas! Non abbia che poesia, perché io non tengo tempo, manca sempre un sonetto! E allora sai che ti dico? Ma potremmo mai fare sempre la stessa cosa a te? Allora, che mi dici? Io so già che era un grande piacere. Ma ci fatta a tempo, sai? E che si tratta? Cango. Sì. È venuto un signore vestito con un completo grigio. Sì. Una cravatta a tavola. Sì. Tu cappello Sì, là, ho lenta- capito con grigia, cravatta gialli, lenta solo, cappello capo, Carlos! E che si tratta? Chi sta da rimanere cattivo fino a mezzanotte? Fino a mezzanotte. Sì, signore. Ma perché? Per una cosa da mia. E come faccio io? Pensaci tu. Ma non è possibile! Sento mia. È possibilissimo, Carlos, possibilissimo! Ma raccomando, Dimmi. senza te. Sì. Sono grinta e manzone. Mamma mia! Carlos, ruormando paziente cucinas! Grazie. Prego! Missione compiuta. Vai, cara, vai! Benissimo! E che si caso ha di 100.000 lire! Lucia! Lucia! Chiamami un momento 'o scozzese. Vaco. Dove vai? A chiamo 'o scozzese. Oh, vero? E che lo dice? Che lo dico? E non lo so. E allora mo fa finire parla sì o no? E parla. Avanti, vai di là, chiamami lo scozzese. Sì. Poi, mentre si sta a casa sta intrattenendo a parlare con me, tu pigli i vestiti che sono là e la nascondi a qualche parte questa. La già nascondere i vestiti. Fa quello che t'ha detto, non perdere tempo, cammina, va, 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 va. Guarda la spiegazione che ci ha chiesto. Ma guarda qua, ma tu sei pazzo stamattina, ma che Sì, tu quando mi hai mandato? Ma che mano, non ti Ma tu me la già qui per la finestra? No, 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 sì. vai, amore, che poi ti mandi Sì, nessuno, sì, stai tranquillo. Allora vai. possiamo... Oh, sì, tesoro, sì. È pigliata mezza piccola. Prendi, prendi, ma passo tempo, che male Vai, cammina. Vai, tesoro. Vai, che t'ha chiuso una vita! Ma tu mi ami? Io ti adoro, tesoro. Sono sempre il tuo unico amore. Unico. Amante. Amante. Ma tu ci faccio? Le femmine, tu la sveglia, t'ha chiuso una vita, cammina. Subito. Sì. O faccio trasì io scozzese? Non lo faccio trasì? O faccio rimanere in spogliatoio? O faccio trasì? Ehi, un attimo! E fammi organizzare i pensieri! No, facciamo una cosa. Allora, o scozzese o chiami a roba. Ma boh, però mi devi fare un grandissimo piacere. Va là, piglia i vestiti che salvate nei roncini. Fa il giro la casa e ci porta perché là da porta. Ma che stanno tutti a nulla stamattina! A nulla vestuto, ma a te che t'hanno fatta! E se io sai che ho chiedo a fa! Ma vedi un poco, quante spiegazioni! Scorzetto, scorzettino, dai, fatti vedere. Scorzettino, esci fuori, dai. Scorzetto, Sto- scorzettino. Ma a te chi t'ha chiamato? Tu mi sei chiamato? Ma quando mai? Scorzetto. Ma tu come ti chiami? Scorzetti Nerone. E allora chi ti stai Nerone chiamando? Scorzetti. No, signor, non stai mi- parlando con Lucia. guarda. No, non mi chiamo. No, devi Non entrare. mi sono, Non è possibile. già no. faccio. Lo so, hai ragione. Non ce la faccio Ma più, mo sto devi entrare. pigliando fuoco. Studio tu fuoco, chiami Non i pompieri, dammi mi la- esco nada No, non mi esci, tesoro. Io ti voglio. Ti prego. Ti io- desidero. Ma pure io. Ma sono il tuo vero uomo. L'unica, quasi E cosa faccio? E ferma, entrate, non uscire. No, non uscire. Fermati. Sì che sta sciavia fuori, mi ha fatto guaio. No! Amore, non uscire! Scorzetto! Scorzettino! Scorzetto! Ettore, ma che mi hai pigliato per una fella di carne? Maronna, quanto stai bello! Ma qua bello, qua bello, e così combinato mi pare Maddalena in bagna seggia, ma pare. No, ma quando mai? Quando mai? Tu vissuta così, sai chi mi sembri? Che ti sembra? Mi sembri il torello scozzese. Convinto. Il torello scozzese! Cioè, Cautorello scozzese, non ce la fa più, non so. Ma ti aspetta, vieni, vieni, come ti parla? E uno mi dice, andate per stranieri, e questo che l'è? Ma avete fatto una mappina! No! Scorzetto! Scorzettino, esci fuori, non è successo niente! Scorzettino! Eh, lasciami stare! Appunto! Marianna, facetemi vedere che è successo anche l'altra parte. Nerone! Nerongino! Cuore di questo petto, amore, dove sei? Dammo casona, dammo casona, dammo casona fino ad strafata! San Gennaro mi aiuta ma tu! Ah, a bordo! Grazie, San Gennaro! A bordo! Hanno bussato! A porta, a porta, io minaccio qui a Cangoppa, c'è trovo casona mia minaccia io. Ma che sta succedendo? Ma come mio suocero a Cangoppa, e che ci fa mio suocero a Cangoppa? Aspetta, ma dove sei tu? Mamma e l'arca, mia suocera, ma che è? Mio suocero qua, mia suocera quella da parte. O terremoto, o terremoto in da capa mia. Come mi nascondo, mo, che è qua? Una donna che pesca, ma mi traveste, speriamo che non mi riconosce, ma lui roba da tempo stasera. Pregos, pregos, trasidas, mamma. Te trasita, una con te. Trasa, trasa, ma si può sapere che sta? Una con te. Prego. La vedete questa stanza? E ave. Aprite quella porta là. Sì, signore. E che è stata porta qua? Ecco. E che è stata ancora? Sì, no, quando la porta mi fa vedere. Ma, sono finito e poi. A sta fama roba. Questo è il luogo della depravazione. E che mi hai portato a fare? Papà fanguzzavo, stronzare Edoardo un coppo fatto. Edoardo Cangò. Sì, signora. Ma sei sicuro? Sicura? Sicuro, sicuro. Sicurissimo! Ma io non vedo a nessuno. Non vedete a nessuno. E nun veco a nessuno. Non vedete a nessuno. E io nun so' cecato. E allora trasite dint' a chella porta. E perché? Sta Eduardo. Eduardo lo che dice? Esatto. Uè, ma sei sicuro? Sicuro. Sicuro, sicuro. Sicurissimo. Eh, vedi che ti dico. Se Eduardo sta là dentro, mi faccio ricordare specie antiche. E che mi va da ricordare? E specie antiche. Quanto sei bello, patatè! Sia lodato Gesù Cristo! Sempre sia lodato. Scusate, scusate tanto. Eminenza. Eminenza. Mamma mia, chi è stravivo. Ma dove l'hanno andata? In una sacrestia. Una sacrestia? Sì. E perché? E là dite c'è stava un vescovo. Un vescovo? Ah, è oh, bello e dico, chi lo cristiano appena l'ha visto, uno piezzo è caduto per terra. A posto! A posto! Oh, ma facciamo una cosa, nascondiamo. Annascondiamo. Eh, voi annascondete qua là. Eh. Io mi nascondo. Ah. Avete capito? Non signore, vieni vicino a me, mi mette paura, ma che stai dicendo? Allora, adesso che io disgraziata, ma voi, state a pigliare un cazzo, una sonata io, a signor che mi guardi, addosso! Oh, ma cos'è? Chi è occasione di Eduardo? Oh, cazzo! Oh, cazzone! Eh sì, questo sta senza cazzone! Sta nudo! Ah, che l'assassino! Che la moglie diceva che non teneva il biglietto e che viaggia contrabbando! Oh, una cos'è? Eh. Ma prima fa solo una cosa! Che mi fa? Fammi pigliare un cazzone! Ah, bravo, e niente da là, oh, io mi Io mi metto metto qua, qua! aspetta, Voi vengo mettete qua. qua là! Oh, una cos'è? Facite così! Eh, va buona qui! Sotto solo! Chi le avanza? Madonna mia, non la trovo. Addosso sta, disgraziata? Ah, ma addosso sta? Fermata! Ramma sto cazzone! Ma che vuoi? Ramma sto cazzone si nota strafocos! Non ti ronco proprio niente addosso! E se non ti strafoghista, ti strafoghista! Ti chiamo un cazzone! Zezè! Zezè! Brava, brava Carlino! Ma voglio per esempio cazzone, come se ne fui a canto? Esatto! Grossa, eh? Mo secca, ma che a me guardi! A così io faccio pigliare perché che ha strangolata vecchia in tuo palazzo! Fammi contento! Ma che è? Guardami un attimo sto cazzone! E perché? Per una cosa era mia! Ah, Non vi preoccupate! Voi vi fidate di me? non tanto, no. E non vi preoccupate, una cos'è? Oh, allora. Voi mi raccomando, Eh. non mi muovete da qua. Io vado a fare un servizio e torno. Ma mamma verrà a canto, ma da venire solo un terremoto. Bravo, una cos'è? Subito torno, mi raccomando! E chi si muove a casa? Cugino, pazienza, ma tu sei sicuro che lo scozzese veramente se n'è chiuso? Sicurissimo. Allora stiamo tranquilli. Tranquilli, zè, zè, tra, tranquilli. Ma che sei? Non te ne incaricare che mi muovo becchino. Non la faccio, zè, zè. Non la faccio. Ma c'è una mappina! Signor, scusate, ma voi a chi cercate qua? Tu sei zezè? Sì. E tu? Io sono cazzazza. Ma sto mavro è mano, che mi volesse venire a significare? Che fosse una minaccia. Ma no. Ah, beh. Ma se io vado a terno mi dà la forza per la luce, tutto può essere. Bella signora, ma tu e quale luce vai parlando? Io cerco no. E io vieni a cercare qua. O io non posso perdere tempo. E manch'io. Poi arapa l'armadio e fasci l'amante tu. Oh, vero? E sentiamo chi fosse questa amante mica che sta nascosto dentro all'armadio. Mio genero. E fatta una risata, faccia a sti ricchino. Che tinta c'è sta un equivoco rosso quanto a porta capuana. Mm, a me non mi pare tanto rosso. Uè, uè, che tinta non c'è sta nessun genere tuo. E che si ho detto? T'ho di chi? E non ci credo. Ah, vero? E allora vieni con me a controllare tutta la casa se chi sta c'è sta. Eh, come? Non ci vengo, Ah, calmi. chi? Ma non mi vedo l'armadio. l'armadio. E basta, Eh, io io so, so, io so, io so, faccio vedere come voglio vedere, voglio. Mamma mia, che caruto, però meno male non mi ha riconosciuto. Mi managgia a cancoppa, già trovo canzone mia managgia io, come già fa? Come già fa? Forse mai genere così combinato, madonna mia. Mamma mia, come già fa? Mio suocero, mia suocera, aspetta. Quello qui. Signore? Psst. Signore? Eh, a voi, buonasera. Sentite, potete salire un attimo? Eh, sono solo solo. So. Eh, avete capito, no signor? Mi sono sentito poco bene. Potete venirmi a, a dare una mano, eh, bravo. Grazie, grazie assai. E il portone è questo qua, la, la- la porta a sinistra sta aperta, voi trasite, ve, ve ne incaricate. Grazie assai, eh, grazie. Entrate. Mannaggia, pigliamo cazzo. Pongo una botta in capo, buono. No, è meglio che no. Prego. Che era una pippa. Aspetta, faccio finta che è una pistola. Sì. Ma visto sta sapendo, no, no, se fosse perso pesca. Quello qui. Oh, sto sbagliando. È permesso? Signore, non c'è nessuno. Signore, non c'è nessuno. Ma pare che ci sbagliato casa. Fermati! Oh, ma chi se... Ma Non ti muovere! Ma cercate di... Stai zitto, stai in mano! Sì. Stai in mano se no ti sparo! No, no, non sparate! Non sparo! Non sparate! Non sparo! Non sparate! Rammo cazzo! Quale? Quello che porta in culo! Ah, Fammi presto, senza discutere, rammo cazzo, ma se no ti sparo! No, non sparate, non sparate! Stai in mano! Sì, ma- Rammo cazzo! Sì. Stai in mano! Rammo cazzo! Stai in mano! Ecco appunto ronco, sono che malaizza! Fammi presto, cammino! Posso? Fammi presto! Sì, piano piano! Ma che piano piano, ti Piano- spartoso! No. Fammi presto che mi serve un cazzo! Piano piano! Muoviti! È una parola! Muoviti! Madonna mia, quanta c'è proprio, salvano un cazzone! Ma te li dai, logo! Fammi presto! Non se leva! Non se leva, Ecco mo qua. tu straccia! Ecco qua! Muoviti. Una Madonna. coscia giù! Madonna, Ma e come presto, fai secondo. schifo, fammi presto! Fammi presto! Che state a a mezzo busto! Madonna mia! E Ecco cosa qua! vuoi, sono Ecco un qua! cazzone! Ecco State qua! zitto! Sì. Stai in mano! Silenzio! Come ti chiama? Ciccio Cavallo! E contro la nonna mi chiamano Cicciotta la prateria! A dove sei a casa? Largo Stella Pensione Chiaia! Benissimo, rimane domani loco. Sì. Grazie assai, Prego. e questo è per voi. Sì! Oh, Madonna, un'altra volta mio suocero, ma che... Giovino! Giovino, un patrone! Non me la va! Giovino! Senza! Senza! Oh marito! Giovino! Oh mazzone! Corona mia! Oh mazzone! Niente, non mi da fare niente da... Eh no, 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 no! Ma com'è che state vestito così? Vediamo se è sfogliata così. Ma che cercando uno che mi danno un calzone! Ah, l'avete trovato? Come E no? chi è? Sì, proprio tu! Ma tu. scherziamo? Sì! Oh! Ma io ti ma! Lo sparosa! Ti sparo! Lo sparò! Ti sparo! Lo sparò! Voglio Ti mamma no! sparo! Lo sparò! Lo sparò! E dopo un calzone! Ma lo cazzo? Che che porta Ecco che tengo calzone qui. Sì! No, non lo cambio. No, calzone la sotto! Tengo calzone sotto. Sì! Non me ne hai letto, non mi va! L'ho sparato! Già ci ma! Eh, sì. Rammo un calzone! Sono Ai pezzi- ci ma! Rammo un Sono calzone! Ai ci Come ma! cazzo ti rompo, calzone? Si tenga in mano ai sotto, per favore! E non fa nessuna mossa sbagliata, No. piano piano! No! Levo tu calzone! Piano piano, un momento, c'è Sì. stato il gambe, Piano. Sono vestito da nonna. Piano piano! Piano piano. Sì. Cavanti, fa nessuno stornuto. Nessuno. Voglio mamma non sono un po' grilletto, sai? Piano piano, non tremare, non tremare. È una cosa pacifica. Piano piano, man! Che succede? Non mi manda! Fammi! Aiuta la signora, dammi tanto! Ah, non ci... Ah! Veramente non sto scherzando! Fa Ma presto! ma io non si parla! Non odio i mosi, ma la mucca tu! Ma Straccia tutto ma tu cosa! stracciata, non c'è! È stracciato! La mucca tu! Piano piano, La mucca tu! piano piano! Cavalla, per favore! Voglio. Non tremare, sai, vogliamo uscire! Non tremare! È preciso mo! Che tu faccio? Levo dalla lanza! Hai visto? Hai visto che capito tu stavi giù? Eh, a me Ma non mugnano! Ma non mugnano! Oh! E quando tu porti la casa tua! Che cosa? Un Ma calzone! come ne fatto? Guarda, un calzone! Ma di una camata, si immagini che ma che capito tu stai E tu insista la vita, la vita, la vita, non tu sai che Che c'è? Ma non è te che l'ha fatto trasì! Gesù Cristo mio ti ringrazio! Adesso non puoi negare che c'è una mano! Vuoi che a noi tenga e prova! Ma che te ne proprio in tuo calzone, mi sa, ci- Giovino, un calzone non potete tenere, non mi serve! Ci vediamo in tribunale! Sì. Sì, sì. Ci vediamo In tribunale. Ah, in tribunale ci vediamo! Sì, sì, ci vediamo! Prima in tribunale! Ciccio! Ma non vai mutando, mi esce da calzone che ti arrestano! Oh, eh, ma chi sta chi è? Chi su che è mio marito? Ma, ma chi l'ha fatto trasferire? Ma chi l'ha Sto calzone non mi va né a dritta né a storta, ma come cacchio già fa? Ah, ah, ah! Santa Barbara, mia suocera! Eh, grandissima disgrazia! Aspettate! Uomo senza essere uno! Sentite! No, capisco perché con mia figlia non è successo niente! Che cosa? Perché se non fa niente! Ma voi che state dicendo? Guarda, che sto dicendo! Tu stai studiando fermo! Ma non signora, fammi spiegare! Ah, non ci sta niente a spiegare! E tu? Tu come te permetti di dire che a Cangoppo non c'è stava mia gente? Ehi, ehi, cangoppo, mi sono venuto a fare un ritratto! Oh, ritratto e solo! Ui, ma questo qua non è l'amante mio! Ah, che si chiama? Te lo dico io! Oh, bene, come mai? Come mai? Io mo te ne do una prova! Eh, voglio vedere sta prova! Senta, io l'amante vero tengo! E allora sta! Sa che ti rida a Eh, rida sta casa, ci hai visto sto rosso disgrazia! Eh, non ti preoccupare, che mo è disgraziato, te lo faccio vedere a Non te lo, per santo mo! Aspettate che lo chiamo! Un momento mi faccio mettere in basso, sennò che lui non riesce. Figurati! Nerone. Neroncino. Zuccariello mio, lascia fuori che il pericolo è passato. Su, Stella, esci. Mo viene un momento, eh, già ci penso. Amore, tesoro, esci fuori, dai. Dai, che sei te, mo sta zitta no. Guarda, guarda. Su, tesoro, Stella, guardi questo petto. Se esci fuori, io ti do il bacino dove piace a te. È pozioso oggi di notte! Ma quale vizioso? Che è zuzzu? Eh. Non mi fa che strana mattina sì. Che schifo! Vabbè, pensa a me. Tesoro, su esci fuori, amore mio. Vita, diamo che trovo bacetta non piace a te. Anzi, facciamo una cosa, tesoro. Se esci, ti faccio tutto quello che vuoi. Avanti, dimmi che cosa vuoi a te e tua. Dimmelo, dai, che vuoi oltre al bacio? Dimmi che te lo do. Dimmi che te lo do, te lo do. Voglio! Padre nostro che sei nei cieli! Voglio morire! Sei tu, l'arancino che stai là davanti! Ma madonna, una madonna aggiunta! Ma... E tu a così vuoi morire? E come me lo fa morire? Io già pigliamo piedi e t'ha già prendere fuori un balcone! Ah, All'aria aperta! Eh, ma non la fa così esagerata! Eh, levati da mezzo tu! Sì, alla fine tu sei soltanto che la scazza cacchia sì! Eh, non signore! I soldi che la scassa cacchierano! Meglio ancora, sì, sì, Eh, che cazzo è? Ma tu vuoi come ti appendo fuori un balcone insieme a io? A me! Tu appena messo fai un balcone! Aspetta, fermo, fermati, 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 basta, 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 Basta! qua siamo persone serie, basta! Oh, io non la fornisco nemmeno Tu la nemmeno! fornisci, capito? Perché io altrimenti ti affogo! Ma che fuoco tu! A te! Tutti, in nome della legge ti dichiaro in arresto! Ne? Madonna, ma che sta succedendo, cattivo? Ma che è? È lui lo strangolatore? Ne? Sì, no, sì, no, brigadiere, is! E non è la prima volta che ci tengo! E lo fa spesso? Ne? Ma come no? Un giorno sì, è nato pure! Ma non è nato te! Silenzio delinquente! Finalmente ti ho preso! Ne? Eh, pigliate pure isso, gli vanno insieme a strangolare Ma quando mai? Non È è vero, vero. è vero! No. Il primo pure a me, ma quello è Guarda che io forza! Con una sola fava ci ho pigliato due piccioni! Ne? No, brigadiere, mi raccomando, ne facete più, che sono pericolosi! Ma volevano uccidere a me! Io che sono una povera donna sola, fragile, indifesa! Ma se no, ma io perché sennò veramente affogo! Silenzio, delinquente! Hai finito di strangolare le belle donne, fragili e indifese! Andiamo! Ne? Thank. 'A fa comme dico io. Nuje accussì putimmo cchiù annanze, Filippo, no, no. So, so io te fa parlà a me. Carolina! Aspetta, sta venendo 'a figlia della signora. Carolina? Sì. Mio padre dov'è? È uscito 3 ore fa. E te pareva, quando vai cercando a padre, ma dint' a sta casa non ci sta mai. Uè, vedi che te dico. Tu sei un buon guaglione, ho fatto questo. Ah, che, come no, faticatore, sistemato, giudizioso, educato, anzi troppo educato, fu liberto me troppo. Carolina! Aspetta, sta venendo 'a figlia della signora. Carolina? Sì. Mio marito dov'è? È uscito 3 ore fa. Pure marito, ma niente di meno, a casa dei vagabondi, non ci sta mai nessuno. Stanno Ma rotolando. vedi se è cosa? Ma fa. Che? E certo. Certo. Filippo, ti amo intensamente. Ah, però tu mi fai un piacere, oh frate, tu ti lasci tu. Ah, è inutile che chiami, non chiami, Filippo è la verità. E tu stai sempre in una maniera, frate, muoio sempre muscia, muscia, e però, ma poi, sai, è vero, sì, sei sempre muscia. Aspetta, sta venendo la figlia della signora. Carolina? Sì. E mia mamma? È uscita un'ora fa. Pure mia mamma, che quadriglia, ma verità si è cosa? Che? Come che significa ti lascio tu? Significa che quando stiamo insieme, ne fa un cioè, Filippo, parliamoci chiaramente. Tu con un piezza femmina come a me, ti amo no? Ah, se qui ci va, fa capire su Filippo. Filippo, Filippo, ma prega già fatta, ma dove? Carolina, ma è mai possibile che non ci sia mai nessuno in questa casa? Oh, niente, sono usciti tutti quanti, tutti. Carolina, ma con chi si va al telefono? Ecco Filippo. Ma chi è Filiberto? Come chi è? Un innamorato moi. Carolina, quante volte ti ho detto che il tuo fidanzato in questa casa non deve chiamare? No, signora Alvoi, chi lo chiama mai? Eh. Ma chiamate eccezionalmente. Come mai? Ma fa pace con me. Avete litigato? Quest'uomo. Che è successo? Che è successo? Signore, non è possibile, ogni volta che stiamo insieme, quello non mi mette mai una mano a gol. Carolina, Signore. Secondo me pure Filiberto dà un blocco. Signore, poi, la verità proprio, secondo me Filiberto mi è mai sbloccato. Scusate, stava porta aperta. Quanto sei impozzato? Imbazzata sì, ma come vostro umile servitore. Carli, quando sta la porta aperta tu non ti ammazzai, capito? Non funziona così. Nulla funziona più. Non ha mai funzionato, Carli! Tutto si è fermato. Il tempo, le ore, i minuti. Tutto si è fermato. Solo tu non ferma mai. Quasi, quasi è da che. Carli, come sono come voi, mi credo, non mi fido di sentire a te né a essa. È meglio che me ne vada via, dai, chi solo tu ci mancava stamattina. Ma che hai fatto? La strada porta aperta? No, signore, non sono stato io. E che so? È stato Carlino che è trasuto e non l'ha chiuso. Ma come ti permette la strada porta aperta? Non è vero, una cos'è, si pensava. Ma come vai? Tu già stai qua? Stavo aspettando voi. Ah, brava, brava Carlino. Ora non mi credo di stanchezza. Sagli, scina, annanza, reto, strascina. Ne parliamo proprio. Aspettate, Ah, mamma mia che stanchezza. Sta stata la creatura. Guarda, ma guarda, i piedi sono fatte tante figlia mia. Mamma, ma dove sei stata fino a mo? A tu zezze. E chi è Zezze? Una prostituta. Mamma mia, che ci sei stata a fare? Anche c'ha marito del coppo fatto. Non mi dici! No, non la giarisce. Che cosa ne sapoi? Carolina. È l'ingucciata? Sì. Voglio morire! Che sulla issa. Perché chi ci stava? Pure vado. Non mi dici! No, la giarisce. Che cosa ne sapoi? Carolina. Ma mo ero stanna. A dei carabinieri. Non mi dici! No, la giarisce. Che cosa ne sapoi? Vabbè. Questa è una mazzata da finire da sta casa! Ah, insiste, sa. Mamma, ma lascia sta! Dimmi una cosa, ma perché stanno due carabinieri mo? Io ero cercando uno che aveva strangolata una vecchia in dove palazzo. E tu hai fatto un nome papà. Bravo, nome e cognome. E mio marito? Come suo complice. Oh! E ma sicuro l'arrestano! E io quando passa prima notte matrimonio, ma tu mi che? Non ti preoccupare! Ma vedi che cosa? Il marito si vede e cento se ne trova, vieni qua! Mo aggia vedè come posso riparare sto fatto di Don Ignazio. E va buono, allora chiagni, figlia mia. Chiagni che ho chiagni, l'ha sempre fatto bene. Onna Concetta, voi dovete stare calma. Ma va già sta calma, sto così nervosa. Io l'ho fatto che mi dispiace, che al momento è nata che lui disgraziato e rilascia. E meno male che rilassa, nonna Concetta. No, vero, perché? Perché Don Ignazio stava là in coppa per inguzzare Edoardo che mano dentro la porta. Ah, disgraziata. E poi mi credo a te, Edoardo, che te dentro la porta. Nonna Concetta, ma vita credi? Qua se ci sta un colpevole è Edoardo. Ma tu come fai a dicere? Che tinta se tenga in prova. E fammi presti, E pro. mo per far sapere, come? Chi sti qua su? Sto qua. Nonna Concetta, ma vita mo! Oh, è la casa mia posso muovere. No. Chi sti cazzone che sei trovato Edoardo a casa e te e noi ce l'abbiamo pigliato. Hai ragione, Carlino mio, non ci ho pensato proprio. Brava, brava Carlino. Oh, volevi venire tavole. Oh cazzone! Signore, a te, Ah. a te ti volevi venire tavole. Ma che devo cantare io? E vedi si sta risbrazzando roba e coscia. Carolina, Carolina! A senta no, sta facendo! Non sai chi è, sai chi è. Ma guarda, guarda, chi è? È Don Ignazio. Hai capito, Ignazio? E tu come fai a dire? Monna Cuccia, sto solo io. Ah. Ha fatto suonate moscia moscia. Oh, è una mossa Quello quando fa suonate moscia moscia, è praticamente lui. Ah, ragione, chi lei sta suonando moscia moscia. Maronna, maronna, che agitazione che tengo qui. Ah, ma io già sta calma. Io non mi devo innervosire. Esatto. Ah, già fa finta di niente quando... Bravissima. L'hanno rilasciato. Calmezza, calmezza, calmezza sta. Esatto. Anzi, sai che ti dico? Che mi- Quando vieni, mi faccio finta di niente. Brava. Devo stare calma. Nonna Concetta, e calma dovete stare! Brava. Solo che appena trasa c'ha già preso, è già preso, È un quarto. Guarda, non facevi sacco con guarda. E perché ti vede Don Ignazio? Senta questo. Perché quello quando Don Ignazio dà una paura. Che succede? Fa sempre suonate moscia moscia. E poi, stanno riuscendo queste cose. Ci ha fatto fare sta figura Don Ignazio. Che si sono andata io in tasca. Facete pure. Se ne Fate deve bene, donna Ah, Concetta. fate bene. Era com'era! Com'era! Fa sempre questo, come? Come, scusate! Mi alzo là. O compare addosso! In galera. Ma no, non compare. Che sei buono? E chi sta venuto a morire cantina è venuto. E perché? Allora! Si passa niente con me, con sta lingua. Niente, l'ho denunciato. Perché l'ho trovata a casa della sua amante, una certa Zezze. Ma voi che caccia avete fatto? Che la faccio lì? Chi non stava là in coppa per controllare il guardo? Madonna, ma allora è vero. E vabbè, io sapevo tutto cosa! E pure io sapevo, e ve l'ho dritta! Mamma mia, bello! Allora ci avete fatto che la sceneggiata ingiustamente! Ha ragione, ma un cristiano si torna e mi fa una fotente paliata! no, no. Ma che è? Non vi preoccupate! Ma ci mettiamo noi per mezzo e vi facciamo perdonare! Signori, che stavolta l'ha fatto troppo esagerato! Ma tutti c'è rimedio! Oh, mo si mettiamo noi per lo mezzo e accunciamo tutta la situazione. Onna Cucè, a tutto c'è rimedio! Ma qua rimedio, qua rimedio, ha già fatto stuoia, ha già fatto! Non mi ha capo sto in capo, non ha ragione più! È meglio che me ne vado un poco là, a mettere a poco un poco e pensiero, la già sistemano un poco, capito? La sistema, aggiusto, penso, ripenso e poi torno. Scusate tanto. Come on! Iate! Iate! Io ordinato! È ordinato! Ma cacciamo un combatto! A tu sta? Sta qua fuori. E fallo trasì, fai presto! Come on! È l'ultima l'anno! Ah! La tigre di Montpracin, dove sta? In che la sta! È calma? Calmissimo! Che si che io dico? Oh, ti dico. Non ci credo! Sa, ma, madonna mia, fallo per Sant'Antonio! 7 giorni a Teresa! Quattro volte, una cannola in bocca così, io sono! Non ce la fai più! Hai capito no? Non è possibile che sta calma. Non è possibile che una donna come mia moglie sta calma. 25 anni di matrimonio, sempre mazzato, sempre mazzato. Hai capito no? Figurati che ci mettere i numeri vicino all'osso. Perché ogni volta che mi pigli sotto, talmente che mi dà me imbroglio. E mi faccio mettere a posto, ma che ne sai tu? Chi è che l'ha calmato? Io E come l'hai calmato? sono stato un grande attore. Una vicina io, un atleta, una vicina, quattro cannole, cai, tutta io sola. Ma cammino, fa l'attore. Come va? Oh, Quello quasi quasi vuole essere donato da voi. E se fosse perdonato, Ah. ma che stai dicendo? Ma che stai dicendo? Come? Se lei non ci crede neanche se viene un plotone di carabinieri, una femmina che mi ha ammazzato la mattina sera, può essere perdonato, non ci credo. Come no? Ehi! Ma mo te ne sento che la stanza è da fare. Pace la moglie vostra. No, io mi morire in da che la sa, non ci credo, hai capito? No, no, voi mamma ci trasite e io... Carlino va... va... accompagna. Maran! Mo! Sì! Avanti, tu annanzi! Ma che ammazza? Venite a piazza. Pare, per cortesia, sapete, se caso mai andava a porta a Samana Coccò, non paga l'acqua, se no pigli in pace. Famiglia, lo so. Allora, sarà una settimana! Mario ciao! Meno male. Meno male che i carabinieri hanno creduto testimone, meno male mi hanno rilasciato. E se no chi mi arrestavano? Mi arrestavano, avevo passato guai. E che può fare? E che può fare? Un blocco l'ho già avuto, in galera ci si viene. Non vuoi laggiù passa. Ah, ah. Oh, oh, oh. Ma, ma che sei un calzone mio? È un calzone mio! Sciorta, ciò! Non vuoi caccagnare il tuo giardino, ma sistemano poco, meno male, ho già trovato un calzone. Ehi, oh, guarda signore, io non faccio fare trasire così, ma già prima non ce l'ho. Non c'è bisogno, capito? Eri suo padrone tu che sto calzone, perché ha detto l'avvocato che non basta a dimostrare che sono cornuto. Oh, oh, non sto capendo niente. E tu niente hai capito. Sento questo, sentite questo, non ci capo niente. E che mi dice a fare? Perché dice la padrona dove che ti da sacchi sto cagione ci sta una lettera diretta al marito che li interessa. Così lo scandalo succede e la trappola scatta. Oh, scampo, Eh. sincero, allora, troppo il pizzocco. Chi parliamo? Non si sa. Non t'arrendi, Dai. non parlare, levati la lanza e da occasione il padrone tu. Ma- Tieni, ma buono, è stato sì. buono, hai capito Ma- non parlare, ma- è stato buono. Ma è non stato un attimo, chi sta scioi? Chi sta creduto in capo poi? Scusa ma, c'è da stare una freccia qua fuori. Tutte scioi in questa casa. Cucina me. Siamo noi! Vabbè, meno male che hanno fatto pace. Oh, Nerancino mio, ma che cosa dice? Io non ho visto l'angolo, in quelle condizioni. È naturale e logico che non ci capito più niente. Eh, Boh, ma aspetti prima una spiegazione. Io appena ti dico una cosa, senti, fatti tu mazzata. Ma ti tu un cazzotto, tu una tirata capelli, e che, che cosa? Signore, ma c'è una cosa! eh, ma Ricciarò, Ma tu hai capito che mi stai facendo passare guai, eh, no? non è chiam. Io poi ti ho chiesto pure scusa, non farla esagerata. Onna cuccione, faccia roce! Anzi, ma allora vieni, ma neanche la cosa. T'ha detto troppo, me la dici dopo. Ma buono, ma va di caro! Quando uno parla, tu non devi interrompere. Ehi, c'è una cosa, signore! Ma non è un momento, capito? Non è un Tutti momento! d'accordo, andiamo mai! Ma come sono sentito accoglienza? Mi sono faccio parlare, sono accoglienza, siamo sentiti accoglienza, sono sentiti accoglienza. Ma vieni, ma con nostra signora, ti sta zitta, capito? Zitta! Ananda, parla come la dici. Ecco. Signore, ma c'è roce, che ha venuto, mi ha fatto una capa davanti, ma c'è Eh, ma che è successo? Mamma, è vero che mio marito stava sopra da quella puttanella? Oh, Elvi, che lo marito dai non vuole. Ma perché dice così? Eh, ma come? Perché, perché tengo le prove che quello ti tradisce veramente. E io le voglio vedere queste prove, la moglie deve vedere queste prove perché ha bisogno di Elvira! Ehi! Oh, cazzo! Oh, cazzo, uno che marito ti se lo in coppa a tu che l'ha svergognata e che Carlina l'ha sequestrata. Ah, brava! Ah, brava! Oh, vedi. Apro. Apro. La prova. Teniamo pure la prova, quel disgraziato! Quel maledetto! Chillo zuzzuso, a me mi doveva capitare! Con tutti quelli guaglioni che mi venivano appresso, a me mi era capitato! Chillo vizioso, ci piacciono le puttanelle! Ah. A me mi doveva capitare quello schifoso! Quello schifoso! Mamma! Ma che è? Ma questo non è un pantalone di Edoardo. Ma dove stai dicendo? Ma non può essere. L'altra pigliati. Ah, ma non è di Edoardo. Non è Edoardo. Non è di Edoardo. Non è Edoardo. Com'è che non è di Edoardo? Come? Guardate Linda. Bravo, e che ne sforzo qualche dopo? Sarà come ti è venuto che sono pensiero? Ho avuto un intruglio. Oh, fate moglie sarta. Ignazio Provolone. Gesù, e che sei occasione marito? Non può essere. Gna, Pa! gna, Pa! gna. Pa! Ma piace sta musica! Eh, ma ma mi piace sta musica, sta musica, la musica. Gna, pace, che? Ehi, Che? come questo cazzo lo fa? Avanti, dimmi così che cos'è questo pantalone, di chi è, come mai, che è sto paccio, che, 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 che sono un pagliaccio io? Ma paccio, giù, che si parte? O ci tu, mi piace sta musica, fate, fate tu, e capo in te. Niente, questo. Allora, volete sapere per quale motivo questo è il pantalone mio? Volete, io ve lo dico. Andiamo bene, andiamo. Cazzo. Questo pantalone è mio perché io sono andato sopra la casa di quella puttanella, come dice lei, eh, per farmi fare il ritratto. Ma ce lo trovo qua sopra, ma possiamo, Ecco tutto. No, ragione, non va bene non ci. Gomma, gomma! Salve. Questo è quando una persona è innocenza! Eh, ci siamo formati a salire. Una lettera di occasione marito. Oh no, è tu signore, faccio noi. Zitti, zitti, fammi leggere. Maronna, maronna. Che è? No, niente, niente. Pigliamo un bicchiere d'acqua, adesso mi faccio senza sento poi. Almeno ma non pigliamo un bicchiere d'acqua. Zitta, zitta. No, no, vieni che è passato. Padre nostro che sei nei Sia cieli. santificato il tuo nome, guarisci di che si tratta, per favore. Eh certo, lo devi dire. Eh spiega, su, fa presto. Caro Ignazio, mio provolone, che la disgraziata di tua moglie che non muore mai, la disgraziata sono io. Ma che hai scritto che si Signore, faccio noi. Dai, sta zitto! Sta zitta! La vita sta zitto tutto qua! Non deve impedire la nostra felicità. Hai capito o no? Tu devi separarti da quello scorfano di tua moglie, scorfano sono io, per vivere con me, che sono una vera donna. Ti aspetto a casa. Provolone mio! Provolone mio! Mamma! Fallo perché è la bella maronna! Stai calma! Mi sto calmissima! Stai calmo! Siete una vera donna! Non la lasciate! Non la lasciate! Non la lasciate! Madonna, che t'ha già combinato? T'ha già pigliato il carne così, te l'ha già stringere forte forte, oi. T'ha già fatto mille piezze, e un piezzo più grosso, a maestra e resto! Mamma, aspetta, aspetta, mammina! Com'è? Gomma! Gomma! Non facete così! Eh! Non facete così! Non è possibile! Un uomo! Dopo 25 anni di matrimonio ha dato una paura di sua moglie! E me l'hanno fatto la orecchia, sapete che lo veramente? Mi lascia sulla orecchia e non sa manco mangiare sta romana! Io lo so! La soddisfazione ci me l'ha dato la orecchia, ma ci ho mangiato una raucata. Già faccio più, mi mazzate la mattina sera. Mazzate la mattina senza faccio più. Me ne voglio ir. Voglio morire, me ne voglio ir. Già faccio più. Aligno! Eh. Sono Donna, qui. Sono qui. Che Faccio riuscire una cosa! Oh, ma è finito con quella, cominci con me! E caccia qua! Ah, avanti che mi arruisci! Faccio riuscire la lettera che stava in cazzone. La portata, oh signore l'ha spremuto! Oh, si passa noi! Un cavallaro ha portato! Ah, visto? E tu mamma dici! Ah, mazzone che cerca di parlare! Mazzone, tu ti fai fra la mossa, hai venuto prima, capi chi t'ha fatto? Vieni che ti dico, ti rompono quattro ore di tempo. Tu te ne vai a Nanzi, cavolo, e me ne vengo a Re, ti va avanti! Aligno! Io me ne vado in questa casa. Solo si va a duciare, signore. Ma buono, me ne mamma, mi stanno a battere! Oh, ma vieni con da te! Non batti la cucina a me! Ma come sono padrone? Sta innanzi a non batti la... Tu te ne vai, ma poi no! Ma come è possibile se lei come una donna, cameriera vicino a me? O batti l'occhio, me ne vado, non me ne vado, non dice la signora. Allora io chi sono? Allora io chi sono? Ma come c'è fa batti l'occhio vicino a me? Tutte le femmine uguali a me, ma come vatte? Però come c'è? Come vatte? Don Ignazio! Che è? Questa gallina per voi! Io a me che me ne fatto? Don Ignazio, a voi vi salvo io! Ma puoi fare una sola cosa, tu vieni in questa casa, poi adesso siamo su, si calano un quarto d'ora, tu un minuto e te ne devi andare. E me ne vado! E me ne vado! No! Tornerò vincitore! E tu a casa ti scommesano! Hai capito no? Ama! Ama! Sale! Sale! Non mi servisi! A Telese! Otto bombe così lì! Del re c'è una sola pure a re! Aria solo! Aria solo, fai schifo! Come? Non vuoi che si in quella stanza e vi dovete chiarire con vostra moglie. Tu sei tutto scemo, in quella stanza si ci trasa veramente un pezzo più tutti Hai capito? Io non ci traso. Come? Oh. Mamma, e ma trasi? E ma rischia. I mamma la dicono, non ci traso e non ci va a rischiare. Hai capito? Ma basta, basta. Ma compagnia! E che io cazzo lo va, che mi accompagna tu. Mi hanno ammazzato tutte e due. Non preoccupare. Chiami, chiami. Madonna mia, come sa da fare? E lo so, come sa da fare? Madonna, sapete. Se se avete affittato una casa, a Telese, 25 bombe, e capito per tutte parti, fanno fosse pure in capo. All'aria ha dato sì per tutte parti, sapete. Sarà stato accorto. Sa che io lo so, lo so, ma non ci ringo. E no, guarda, quella è una questa buona fronte, magari. Io sono un uomo, tengo paura da sinda a casa mia, con un altro, con un bar mio. Grazie, solamente per qua, in sacca, grazie. Same! Same! Due, tre, su! Same! Ah, meno male. Finalmente ho recuperato un cazzone, mi sono sistemato, tutto a posto. Non so che ha già fatto, si è già staccato, ma non già io, ma che ne so. Ah, separazione, eh! Va trovando la separazione, va trovando! Ma come si può volere il male della figlia, far separare così due genitori, due sposi, due sposi. Ah, Pumba! Pumba! Papà come schiattavano! Assettati, Pumba, assettati! Oh no! Ma che sta? Che sta? Chi mi dà su che ho compare la dita? Ho compare con tutta la sciatica! Si è lasciato! Che l'ho di scarpe! E ma come non fa? Faccia amica, eh? Ma che va trovando? Che la janara, che vo'? No, sentito. Eh. Vo trovando la separazione legale. Ah, giusto tu, la separazione legale, ma ditemi voi, compà, dimmi tu, come si può volere il male della figlia? Noi siamo sposati da 5-6 giorni, ma che maniera sono queste? Già ci hanno spartere, ma che No, maniera? signore, non signore. Eh, non signore. Che la ritta se porti le prove, tutto il contrario, di quello che pensi io, si può ragionare. Non ho capito niente, comunque in tutto questo mia moglie dove sta? Sta là con la mamma. E se sta là, e me ne va a casa. E tu te ne vai così. E come me ne E non mi dici niente. Ma che da già ricere, compà? Ho fatto no, o blocco. Eh, o blocco, sì signore, sì signore, a me mi è venuto o blocco. Eh. Ma sono sicuro che se mia moglie fosse stata con me un pochettino più provocante, insomma, un poco più di civetteria, una maglietta scullata, un po' che coscia fuori, io venivo incoraggiato. Oh, quello pareva una guagliona così, moderna. Ma qua moderno, qua moderno, compà, che lo sta sempre accullato, vestito come una monaca, parliamoci chiaro, compà, che già vorrei un po' carne. Io ho bisogno di stimolo, compà, ho bisogno di stimolo. Ma devi ragionare! Ma dai, già ragionare! Tu ci devi... Ah, ah. Devi par... Mi dovete arrivare! Compa, Come che vi ha detto mio marito? Tu ragionisti. Quello che mi ha detto mio marito, scusate. Come può? Oh, dico. Senza asma, basta che mi decida. Come che le dici che bussate troppo accullato? Mai un poco che coscia fuori! Ah, così è detto. Ah, così ha detto. E per forza, uovo Zeus, quella a lui ci piacciono le puttanelle. Oh, comma, comma, se pure l'anno che Edoardo si sblocca e fa succedere quello che ha da succedere, e che fa quello che dice. E che già fa? Adesso non può che chiuso. Come? Adesso non può che chiuso. Spigliato. E com'è? Adesso va chiuso spigliato, chiuso sciolta. Un pizzico di civetteria in più e tutto si mette a posto. Ah, così va detto, eh? Così, marito. Invece sapete che vi dico? Edoardo non è uomo. Che sta dicendo? Non è uomo e si sa ben burro. Ma io non mi sto capendo! Ma mamma mia, quando mia mamma le letti tre giorni, io sarà dice, no marito sono io, come io, così era fa. Ma se voi io tanto d'accordo con la mamma vostra. Mi levano un pacchero e mi faceva stare zitta. Successo, successo, allora che le vai a pigliare a pacchero? Compà, ogni tanto un bello pacchero è la più bella carezza d'amore. Oh. Hai capito che in questa casa mia ho solo ti squarto con mano porco. Eh, Ehi, a te, vattene in rito e prepara il valigia che sceniamo. Sceniamo. Non va, scusate il rumore. Carolina, Carolina, uè, ma sei valigia. Savello, l'articolo di Montblanc dov'è? Allora, Sicuro, Savello? sicuro. Savello, Come? hai visto quando ti ha menato la scarpa più? Ah, ci sono dovuto. Hai visto quando mi sono calato e tu l'hai pigliato in coppa a palla e lui? Non mi ha fatto sosere più a te. Una settimana fa ci ha giocato un paio di scarpe che tacca spigola. Ha detto, concetti, ma che e dai, non ci va, né vita, né. Non ti preoccupare, io il cavallo e te. E poi mi ho dato, mi sei come un'altra cosa. Tutto qua. O tac, dopo che è traso da qua e messo da qua. Si è spostato lui lì, si sono spostato adesso. Già faccio più. Me ne voglio, me ne voglio, voglio stare su. Voglio parlare mito in coppa una montagna. Voglio parlare che è pecora. Non voglio stare insieme a chi. Sentite poco, sapete. Che si dice sull'altro fronte? Ti dà la ragione. Eh. E lei che si è trovata affannando un uomo debole, un uomo che non l'ha saputo, Ma ci capite, sapete. un uomo che non l'ha saputo. Non mi che veniva Roma. No! Un uomo che non l'ha saputo. Ma Domare. domani! Sapete, te l'hai catta proprio 'a casa tua. E tutti i telesini, che il cameriere hanno venuto tutti quanti a te mettere le pompe per tutto. Saverio non adesso quando cammina deve essere una pompa. Non è possibile come tuo mare. Ma che do, do, ma che è? Compà, che aveva detto che se ogni tanto pigliava uno schiaffo, avrebbe dimostrato più amore, più affetto, più sentimento. Saverio, hai parlato di schiaffo. Schiaffo. Ma tu hai capito pure? Ho capito benissimo. Se allava uno schiaffo, cambia la cosa. Sono sicuro. Eh, stai sempre con sto libro in mano, stai, e non vuoi, signore, mai aspettare chi te. Eh, bravo, va a chiamare l'uomo che non si sblocca e dice che da venire subito qua. Va poi. Eh, Neroncino stai qua. Tu perché a me carabinieri, eh? Non mettere paura, ti faccio dire. Mi fanno male in mano. Sientami buono. Tu puoi rimanere in questa casa, io invece me ne vado. Appena è pronta mia figlia ce ne andiamo tutte e due. Ma prima di me ne ha già detto due parole a te e a chi lo disgraziato di oggi. Signor, aiuto! Aiuto! Ma no, no, quanti volte faccio dicere che femmina andata a me non ti ammazza! Perché sei violento! Mi piace! Eh, no! Ha sbagliato! Oh, cacchio, hai sbagliato! Mi tocca! Allora, no, io non Come se me ne andò domani? Oh, signor, come mi piace sto gioco! Eh, State zitto, ma chi vedo? E tu? Oh, come ti permette fa tutto questo in casa mia? Voi volevate il mandrillo? E che se sto facendo? Oh, come fa buono! Non sa verità! Ma perché? Mi sta un po' pure te. Parlandoci E parliamoci chiaro! Io ti ho girato un fiore, un giglio, Ma quando- una ragazza che non ha cacciato mai tanto un braccio via. Ma state zitti! Oh, Ah no, dicimi la verità, sto suonando. No, maman, je suis changée. Oh, padre, no, figlia mia, arrinda sta casa noi ce n'abbiamo mai per forza. Io non me ne voglio, voglio rimanere qua. Oh, innanzitutto a comune. Non mi voglio accomigliare. E io ti accompagno sotto. Eh, mi scomoglio la coppa. E io ti accompagno la coppa e la sotto. Oh, fammi fare! Eh, ma che la fa, Rammino? Quando vuoi! Levati! Non me la ramici! Hai capito allora? Se tu vuoi a caide scomme sangue! Non mamma! Eh, ti scomme sangue a te! Come scommessa? E poveri! E poveri! L'ho fatto no. Tu metti, l'ho fatto no. Che cazzo serve? No, Migna! l'ho fatto no. Non me ne hai tu, la mia chitarra più a te lascio. Migna, ma... Ma dove era quello schiaffo? Io non mi ricordo. Dove era quello schiaffo a me? Dove era quello schiaffo a me? Eh! Oh! Eh! Eh, ti ha dato uno schiaffo! E mo te ne do anche porrata, ricordati una cosa che qua ci stanno marito e marito! E io sono un marito! Siete bello! Oh, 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 oh. Ah, fai tu! Hai capito? Ehi, che so? Un pane broccolo! Ah, allora già fa l'uomo! Certo, devi fare l'uomo, figli da mia figlia, vengo alla stanza, auguro e figli macio! Grazie, papà. Elvira! Rammano vasa! Sì, amore. Ah, Elvira! Yam! Yam! Che stasera si fa l'Italia! O si muore! Viva l'Italia! E non ti scordare quando fai l'Italia ci mette la campagna! Cuba! Ma una vaga a casa! E che bello fa? Vaga a pigliare a pacchera a moglie! Sapete, mi raccomando! Spargi la voce! O vivo, o quartiere! Le notizie falle cucine! Che si fermano a Napoli le macchine e l'uomo! Gnagna! Gnagna! Ah, concio! Ma lo sai che quello macchina mi ha fatto proprio bene? Si sapeva una cosa che si ti sgummava il sangue la mattina la sera! Hai capito no? Eh, quanto è brutto! Subito si arrangia l'amma mia! Eh, vieni, andiamo di là, sai? Ma no, no. Allora. Prima di tutto allora di che non dice tu. Braccio. Oggi in poi la parola tua è da stra seconda, a me la prima. No, no, dammi. andare. Mi è ammazzata, vicine, che sta diventando. Vediamo. A me, Amore. Com'è bello. tutti insieme. Eh. Facciamola sentire. Adoro. Cammina, vieni. Quanto è bello l'amma mia. Eccola! Non è cannato via. Signori biglietti! Controllo metteteci a multa, siamo arrivati a destinazione senza biglietto! Niente da fare, sono ammazzati, sì. Voi no, eh, ma là. Ce vanno, ce vanno. Dunque, questo è stato l'ultimo spettacolo della stagione teatrale per voi. Noi però lo continuiamo a fare fino al 13 aprile. Eh, l'abbiamo fatto proprio la Domenica delle Donne, è successo un pochettino che a me dispiace tantissimo, abbiamo preso una data che purtroppo il calcio supera un pochettino. O teatro, o teatro, perché in Napoli si può anche accettare tutto questo, che stanno ancora 0 a 0, perché non lo sa. Si è fatta male la Vezza, che la osa mangiare un paio di cose. Vabbè. Ah, No, no, ma... Allora, tutto questo. Però la prossima volta, cioè, perché questo quando in Napoli gioca alle 20.30 di sera, purtroppo nessuno lo sa. Eh, anche gli organizzatori, c'è eh, c'è Santino e gli altri che vengono da Napoli, sempre così tanti in massa, però purtroppo per la partita sono venuti a mancare. Credo che le persone però che non hanno visto la partita si siano divertite lo stesso. Allora adesso, eh, prima di darvi gli auguri della buona Pasqua, io volevo presentare le attrici, gli attori, perché queste sono persone che poi quando stiamo lontano stare delle persone che girano dietro alle quinte, che fanno un lavoraccio, cambiano scena, insomma un applauso pure a loro. Che lavorano tanto per poi mettere su uno spettacolo discreto e divertente, perché veramente ci studiamo, perché ovviamente vicino dei professionisti, altrimenti a tali risultati, magari di un certo livello di piacere agli altri, di far recepire al pubblico veramente, eh, non un discorso, ma magari far portatore di belle risate, è chiaro che ci deve stare pure un pochettino di professionalità e qualità. E loro ce l'hanno insieme a tanti che con me hanno girato qui sopra. Ve li voglio presentare. Allora, Antonio Cesarano. Nico Tina Gesummaria. Daniele Maraniello. Quello che fa passare i guai, nel senso li risolve. Eccola qua. Maria Grazia Campanese. Noi lo chiamiamo Nicola Di Bari. Carmoi, Adroita, Armand Di Mauro, Amedeo Martiello, Eva De Rosa, la Filomena Martirano, Ernesto Punto. E poi io sto con un altro spettacolo che oggi è un po' d'estate e anche in primavera. Io il 26 e 27 di aprile sto al Teatrino di Casagione. Ci stanno soltanto 120 posti a disposizione. Quindi se qualcuno.